twg lub teb chaws twg los kav liam, nej tau peem cov khoom tag nrho lawm na. Yog li ntawd thiaj tseem ceeb kom nej xa mas 75 txhiab kib. Puas yog? Thiab peb twb tseem tau pab kas phais 25 lab na. Yog li ntawd qhov no nej xa mas phwaj kom nej tau peem hub xuaj nrog rau xav xeem mos txhua txhua lub xa khas. Npaum li xav nej tsis tau xab xim khab, nej tsis tau phaj lis na, phaj xiam kom nej tsis laib theem, qhov no thiaj tias xum yoj. Tab sis vim peb tsis pom qhov xam khas peb thiaj tias tsis muaj qab lab tsis dag xwb, puas yog? Leej twg dag yus na, yus mus no yeej tsis ua rau yus muaj, tsis ua rau yus pluag, puas yog? Tab sis yog nej los muaj, muaj kaj ntxhua nuj nej puas muaj mas? Nej tsum pom qhov xam khas qhov no na. Thaum peb xa mas tag lawm ne, tau pais peb yuav ua dab tsi? Qhov no ok, mas no ob, xa mas lawm ua li hais xa mas lawm, no qhov no los ok na. Xa mas tag lawm, nab tau pais, nab thib tau pais peb yuav ua dab tsi ntxiv mas na? Xaiv xim khab puas yog? Qhov tham khwv ua li cas peb ho tau xaiv xim khab? Ib txhia nug tias es kuv tsis yuav xim khab puas tau, tsis siv xim khab puas tau? Puas yog? Es ua cas ho tau yuav xim khab? Yog li ntawd nco ntsoov, xim khab yog muam cai las las ntawm peb lub thub lub kiv na. Yog muam cai las las ntawm lub thub lub kiv. Zoo yam li hnub no nej yuav tau lub xov tooj lawm, nws zoo li daim npav na, nej yuav tsum tau taws nej thiaj kov tau, nej yuav tsum tau taws nej thiaj lib tau. Puas yog? Yam li lub tsheb cav, nej yuav tau tsheb cav lawm tsis tas tau nej yuav caij pais txog hnub tuag nej yuav tsum tau taws roj nej thiaj caij laiv, puas yog? Yog li ntawd qhov xim khab nej muam cai las ntawm peb lub thub lub kiv tias peb yuav tsum tau yuav noj yuav haus rau peb tus kheej, peb thiaj lub thub lub kiv thiaj muaj nyoj, muaj nyoj qham, nws thiaj li xam muaj yuav muaj lais hav rau peb, puas yog? Los npuaj rau qhov tias peb siv xim khab kom peb pom phom, pom phom kom paub tias cov xim khab no nws zoo txawv tom tej tab laj zoo li cas, yus siv lawm kom yus tus kheej pauv. Yog li ntawd hnub no peb los xam xeem mos tsis yog peb muag xim khab, tab sis yog los ntawm qhov peb siv xim khab zoo es peb qhia toj rau lwm tus. Nej coob coob tus tuaj no ib txhia tuaj nyob xim khab puas yog? Hais txog xam xeem mos thub lub kiv, thub lub kiv tsis nyiam, tab sis muab kiag xim khab no siv tag no, ua koj tus xim khab no zoo kawg li. Puas yog? Tuaj nyob xim khab. Yog li ntawd ib txhia tuaj nyob xim khab, ib txhia cov hluas li peb, peb tuaj nyob ua kaj thub lub kiv. Tab sis kuv pom feem coob cov neeg a nyuj siab lawv tuaj nyob xim khab tag nrho vim lawv muaj mob muaj nkeeg. Lawv siv tus xim khab no lawv pom tau tias, o, siv tus xim khab no nws zoo, siv tus xim khab no nws haum rau yus. Yog tias yus siv xim khab zoo lawm yus muaj kaj tuaj muaj, yus muaj kaj tau nyiaj, yus qhia toj yus tau nyiaj li no nws puas zoo mas? Yam li hnub no na nej piv xam na, yam hnub no kuv mus noj fawm qab qab kuv qhia rau nej, nej mus noj kuv puas laib nyiaj mas? Tsis laib puas yog? Kuv cov khoom kom laib nyiaj. Tab sis yog hnub no xam xeem mos kuv siv zoo lawm kuv qhia koj kuv laib nyiaj, koj mus qhia lawv koj laib nyiaj, koj puas xav qhia mas? Nws tsis yog li no xwb, qhov ncauj qhia toj qhia, ntawm qhov yus siv zoo lawm yus xav qhia. Peb qhia qhov zoo peb tsis txhob qhia qhov npaj ua li tej xam npab tsis zoo peb ua, aib no deev luag, aib no deev luag poj niam, cov no peb tsis txhob hais, yog mas? Qhov ntau peb tsis tshua nyiam hais qhov zoo, peb hais qhov phem no. Qhov phem mas tib pliag siv kom peb pom phom, peb siv kom peb yog phom hav ntawm xim khab na, kom peb thiaj paub tias cov xim khab no zoo li cas. Ua li hais tsis yog peb muag xim khab los tab sis peb muag peb tus kheej, kwv tij tij. Ib yam li kuv, kuv siv lawm kuv ok mas? Hluas tuaj puas yog? Zoo nraug tuaj puas yog? Tab sis xim khab tsis muaj. Ok, qhov xim khab no peb yuav tsum siv kom peb qhab nen tau li cas? No 3,000 PV. Nws kuj muaj ob tus tam neem thub lub kiv xws li tias 750 thiab 3,000 na. Tus 750 xam lab tus tias tsis muaj nyiaj tiag tiag es ua tus 750 los yeej laib na, yeej laib ib yam na. Es lwm hnub yog koj yuav khwb tam neem koj mam li ap los ua 3,000 los kuj laib. Ho yog tias nej cov muaj nyiaj yog nej cov thiaj tias phob tsis xav kom xiam ua kaj na, nej ua kom nto 3,000 phais nais 60 hnub lawm. 3,000 no yog tus tam neem thub lub kiv tus nyaj khais npaum li xav lawv vas cia los hais tias yog peb xav xam lej peb yuav tsum ua kom nto tus 3,000 no, phwj kom peb tau hav phom pob nyuj xum xum, puas yog mas? Lawv vas hnub no nej tab hab me, nej tab hab loj, nej xav au los hab me lwm hab loj na? Hab loj puas yog? Es lawv vas nej tau nyiaj me thiab tau nyiaj ntau, nej xav tau me lwm tau ntau na? Nej xav tau ntau peb yuav tsum xaiv qhov 3,000 qhab ne. Kuv qhia rau nej lawm na, nej thiaj tsis xiam ua kaj na. Tab sis yog 3,000 qhab ne no nws xam maj yuav ua rau nej tau ib li 2 lab, 10 lab, 20 lab, 30 lab mus tag nrho rau nej lub neej ntawm yav tom ntej, nej xav puas khub mas? Yog hnub no peb tsis ua xam xeem mos es lab nram peb nyiaj 3 lab tawm li no xwb nej coj mus ua lwm yam thub lub kiv tshaj no puas laib mas? Tsis laib puas yog? Tab sis ib yam kuv, kuv loo 3,000 no xwb kuv xam maj tau ib li 30 lab puas khub mas? Twb tsis yog ib lub li nws tseem yuav pais tab loj kuv lub neej puas yog mas? Nej hais yooj yim na, 3,000 qhab ne poob nyiaj lab nram peb 3 lab tawm na, kuv xam maj xav ntshe las dai twb 200 tawm lab lawm ne. Puas txwm nyob mas li no na? Yog li ntawd nej yuav tsum xav tias qhov no yog qhov yuav toj nyob rau nej tus kheej na. Ib txhia lawv piv es kiag lawm lawv tsis ua ib xyoos ob xyoos lawv mam li rov qab los ua los twb tsis lig ne. Puas yog mas? Tsis lig na. Yog li ntawd hnub no nej yuav tsum nco ntsoov tias yog nej piv es ua ntej thaum nej piv es nws twb nyuaj li nyuaj lawm, piv es tag lawm tsis xav kom nej tso tseg, maj mam kawm paub maj mam ua, maj mam kawm paub maj mam ua pais na. Siv sij hawm, yuav tsum siv sij hawm me ntsis rau yus tus kheej yog piv xwm lawm tias yus puas tsim nyog nrog rau pom xam lej tiag tiag na. Yog no yus saib xim khab li no tag lawm toj pais ua li cas? Nab thib toj pais los caj saib xim khab lawm peb yuav tsum tau los kawm paub na. Khab tos thib ob, na peb yuav tsum tau los kawm paub. Kawm paub txog dab tsi na? Kawm paub txog lab npov na, kawm paub lab npov na. SLA na, nws rov qab rov los rau tom no lab npov SLA. Nyob rau ntawm lab npov SLA yog nws muaj ntau ntau na, nws muaj ntau ntau li kuv hais rau nej, nws muaj lais vas lais thiv, lais dwm lais xi dwm. Yog li ntawd nyob rau ntawm lab npov SLA no, nej yuav tsum faib sij hawm kawm, yog tias nej kawm ntawm nej cov team tsis txaus lwm nej tsis muaj sij hawm kawm ntawm nej cov upline, nej cov team nej phab nyab nyas kawm nyob rau hauv YouTube ua ok mas. Nej mus kawm nyob rau YouTube nej ntaus lub npe, yog nej ntaus lub npe hu tias Success More no na. Success More. Nej mus ntaus nyob rau hauv YouTube nws muaj los tag nrho lawm, nej yuav kawm ntawm tus twg los tau, tib co diamond xab lais pem las xeem rau las lab npaj tau li. Kuj muaj Hmoob, peb kuj qhia lus Hmoob tib si ne. Kuj muaj qhia lus Hmoob lawm, tom ntej no kuv yuav qhia team lus Hmoob rau peb cov Hmoob sawv daws ua ok mas. Xiam dais tias kuv tseem tsis tau khoom los yuav los thaij, kuv tsis khoom yuav los thaij yuav los tav toj tej na. Yog li ntawd zaum no kuv thiaj tseem tsis tau tso nyob rau no, tab sis muaj coob tus thaij kuv tso rau hauv, nej xav maj mus saib tau na. Success More Hmoob lossis Success More Laus kuv lab npov kuv nyob no, nyob rau hauv tib si. Yog li ntawd kawm ntawm lab npov ntawd na, nej kawm lab npov yog lab npov xws li tsis hais lais vas lais thiv, lais dwm lais xi dwm, qhov no nej yuav tsum tau kawm toj neeg na. Kawm toj neeg xws li tuaj kawm ngas li xav tav, kawm ngas kev xav tav, kawm ngas cov ngas training, tej ngas xim khav na, yog muaj txhua lub ngas nej coj nej tus kheej tuaj kawm tag nrho lawm. Nug hais tias ua li cas hnub no peb thiaj li kawm lawm na? Kuv nug nej tias ua li cas nej thiaj tau tuaj kawm lawm? Tsis paub yog? Ib txhia kom tuaj kawm, kawm qhov qub xwb. Paub lawm los kawm li qub lawm ua li qub xwb, tsis kam tuaj. Hav lais hu tom twg mas tsis khoom na. Xav tau los hav ib li 2 lab 3 lab, xav tau 10 lab 20 lab, tab sis kom tuaj kawm tsis kam tuaj. Es yuav ua li cas peb thiaj paub ua, yuav ua li cas peb thiaj tau nyiaj? Ua yog me? Yog li hnub no na, peb kawm ntawv na, peb kawm ntawv kawm pom ib xwb peb yuav ua tau nom ua tau hauj lwm lawm yuav ua cas tau? Ua yog me? Peb twb kawm pom ib txog hoob 12 lawm los yog tias hoob mos 7 na, peb twb siv sij hawm 12 xyoo twb kawm mas thaj nyoo. Yog li ntawd xws mus kuv yuav ua xib hwb ntawd kuv twb mus kawm 5 xyoo twb tau lawm mas kaj. Es Success More muaj dab tsi nej mus tuaj ib zaug ob zaug xwb nej tau nyiaj li ib li 2 lab 3 lab no. Ua yog me? Peb kawm muab luam los tag nrho peb kawm 20 xyoo na, tab tes mas thaj nyoo ti nkaus mab ha lais peb nyuam qhuav los ua hauj lwm ib li 1 lab txog 3 lab na. Ua yog me? Yog peb tsis kawm cov lossis peb kawm cov los lawv twb tseem yuav los tsis txais peb na. Niaj hnub no peb kawm cov los lawv twb tseem tsis tshua kam txais peb, lawv tseem tias koj tsis muaj pab xov kas. Tab sis yog Success More nej tuaj kawm li no 1 xyoo txog 5 xyoo nej xav maj tau 20-30 lab tau li puas kawm mas? Yog ntawd nco ntsoov yuav tsum tuaj kawm tas li, txhob cia upline cawm cawm yus na. Nco ntsoov tias txhua hnub mas xaum muaj ngas Hmoob nej yuav tsum tuaj, coj neeg tshiab tuaj. Txhua hnub mas as thiv yog tias muaj ngas nej yuav tsum coj neeg tuaj, puas ok mas? Na qhov no yog nej faib sij hawm tuaj kawm me me tab sis nej yuav xaab khoom hav ntau, siv sij hawm luv luv tab sis nej yuav xaab lais hav lais nyaj nyas na. Txawv ntawm peb kawm ntawd na. Yog li ntawd hnub no peb kawm lab npov no yog kawm kom peb pes mws a xij, kawm kom peb pes mws a xij, kawm kom peb keej kom peb xav nas. Peb lub thub lub kiv no yog thub lub kiv laj mwm laj xeem laj lab. Es hnub no nej twb tsis paub ib qho dab tsi kiag nej mus hais rau neeg neeg yuav ua cas nkag siab na? Ua yog me? Ua peb lub thub lub kiv no thub lub kiv qhab nab loj na, thub lub kiv qhab nab loj xaab laj xeem npaj toj li tab sis hais li no, li no lawm nug tuaj yus twb tsis paub li yuav ua cas lub ntiaj teb no yus ua mas puas yog? Yog li ntawd lub thub lub kiv no cas pes nej yuav tsum pes pub nas, nej yuav tsum xiaub xa, nej yuav tsum keej qhob mus, es nej yuav qhia kom lawv nkag siab hais tias o yog nws zoo li no zoo li no. Yog nej tsis nkag siab ces hnub no lawv tias o yog ntshai pim ev no, o yog ntshai a xeeb pem xwb, o yog casino zoo li tej no xwb. Nej twb tsis paub kiag. Yog ntawd peb yuav tsum hais tias peb lub thub lub kiv no tsis zoo li cov yam tag los, peb thub lub kiv no txawv txav, nej yuav tsum txawj qhia qhov tias nws txawv txav li cas, nws zoo li cas, nws tsis zoo li cov yam tag los zoo li cas. Nej yuav tsum paub qhov no, nej yuav tsum pes nas xiaub xa, qhia qhov twg los qhia kom lawv nkag siab. Ok mas? Yog li ntawd peb kawm lab npov Peb kawm kom peb pem mws a xij na, kawm kom peb xam nas na, kawm kom peb xiab xa na. Yog ntawm nej cov tuaj ob zaug peb zaug nej tsis txhob tias kuv paub los kuv paub los. Kham tham nej tias kuv paub los nej ua puas tau laib, nej qhia saum ves thi no puas tau laib? Puas yog ne? Nws sim xav na, lawv hais tias yus paub lawm tsis cuag li yus txawj ua. Lus Nplog lawv hais tias, lo lus tias hu lawm, ib txwm lawv tias khau cai lawm, thiab ib lo lawv hu tias pes, hu lawm hu lawm, het npaum pes. Hais yooj yim kom nej nkag siab. Kuv nug nej, nej nyab hoom nej puas paub? Nyab hoom paub yog? Yus pom lub nyab hoom ya ua eb paub tias lub ntawd yog nyab hoom, nej puas tau tsav nws? Paub tsis cuag koj txawj. Yog ntawm nej tuaj nab npoov no kuv qhia li no nej paub lawm paub lawm, qhia li qub xwb. Kuv kom nej los hais saum ves thi no nej los txog nej yuav hais dab tsi? Puas yog? Yog ntawm qhov tseem ceeb yog qhov no, nej paub lawm nej yuav tsum nkag siab, nej nkag siab lawm nej yuav tsum ua kom tau. Qhov tseem ceeb tshaj plaws nej yuav tsum ua kom tau, tsis cam pes nej toob keej. Yog li ntawd thiaj tias cov tsis kawm ntawv los yog nej tsis cam pes toob keej tab sis thov kom nej hais raug qhov yog, hais kom thwj na. Xws li tias kuv muaj npa tham li no kuv siv tus xim khab no los es zoo li no, puas yog mas? Nej a caj tsis keej li yam tab sis nej paub qhov nej paub, paub qhov nej txawj, puas yog mas? Paub qhov nej pom, puas yog mas? Nej tsum qhia kom yog qhov ntawd xwb. Tus neeg keej keej nyob rau xav xeem no tsis xam lej vim nws tsis nyo kawm. Nws xav tias nws keej lawm, nws keej lawm, nws keej lawm, nws tsis ua, cov neeg no tsis xam lej li. Tab sis cov kawm puas plaub puas tsib xwb nws tsis keej tab sis nws tuaj kawm lawm nws nkag siab nws xam maj ua tau los has pem xeem. Puas sib xeem na? Yog li ntawd kuv thiaj hais rau ib lo lus rau nej tias hnub no peb tsis txhob ua nab tes nqev. Txawm peb keej lawm los peb yuav tsum tau tuaj kawm. Yog peb xav mus pom peb tus kheej, peb xav kom peb ua tau los has nyob rau xav xeem na. Ib yam li kuv, kuv twb kawm txawv teb chaws los tab sis ua cas kuv ho nyo tuaj kawm ntawm cov neeg puas peb puas plaub qhia kuv lawm. Vim lawv xav tau los has ntau, yus xav kom yus tau los has ntau ib yam li lawv puas yog? Yus yuav tsum lwm yus tus kheej los ua li lawv hais, yus yuav tsum ua lub noob, yus yog lub noob qoos tab sis yus yuav tsum lwj ua ntej yus mam li tawm tus kaus tuaj, nws thiaj li loj nws thiaj txiv txiv puas yog mas? Hnub no yog yus twb tsis nyo lwj tsis nyo rau luag tej qhia yus es yuav ua cas yus thiaj keej na? Txawm yus keej los yus yuav tsum nyo rau luag tej qhia yus kom yus keej. Thaum yus keej lawm yus mam siv yus cov qhov xam maj ua, thaum no yus mam li kab kab doj, thaum no yus mam li lwj lwm tus ua ok mas. Yog li ntawd nej yuav tsum nyo qhov thab na qhov no na. Nej kawm paub lab npaum tas lawm qhov thib peb ua dab tsi? Qhov no tseem nyob rau hauv qhov peb lub toob xwb na. Qhov thib peb nej yuav tsum vas phem, qhov no yog qhov tseem ceeb na, vas phem. Kam apply. Nej puas nkag siab lo lus tias apply? Apply yog tus coj nej los, tus nws los ua ntej lawv hu tias apply, yog tus nyob saum toj. Ho yog tias tus los lawv qab lawv hu tias downline. Downline na, downline, cov downline yog tus los lawv qab. Ho nws kuj muaj ib qho tias sideline, sideline no yog tsis mus tias cov nyob ntawm ib qhab ntawm yus, cov ib qhab ntawm yus xws li tias yog lwm tus lawv nej nas los lawv hu tias sideline. Yog li ntawd, vas phem rau apply, nej los rau lub thub kiv no lawm, nej los xab mas, nej los yuav xim khab noj haus, nej los kawm paub lab npaum lawm, nej yuav tsum paub vas phem rau apply tias apply lub hnub no kuv xav tau nyiaj 1 lab, kuv xav tau nyiaj 2 lab, kuv xav khwb tam neem npob, kuv xav khwb tam neem silver, tam neem gold, kuv yuav tau ua li cas? Puas yog ne? Nej puas tau kheev nug apply li? Yus xav khwb tam neem npob, puas paub tam neem npob ua li cas? Tsis paub puas yog? Kuv xav khwb tam neem silver, tam neem silver ne yus yuav ua li cas, yuav tau paub tsi, yuav tau keej dab tsi? Na nej yuav tsum vas phem qhov no na. Xws li tias nej vas phem rau apply no yog, yog xws nej yuav khwb tam neem npob na. Hais yooj yooj yim, teb cov phem rau nej ne. Xws mus nej vas phem kam apply nej xav tau nyiaj lab dam li hais tias, loj tau na, loj tau nej lab dam li tias 1 lab, ok. Xav tau nyiaj 1 lab kij. Yog xws mus tias nej los tshiab tshiab nej tsis ntseeg tias lub thub kiv no ua tau los tsis tau, nej los tab vas phem no nej tias apply, tias apply kuv xav tau 1 lab kij na, es ua li cas? Puas yog? Ok, yog li ntawd kuv qhia rau nej, yog ntawd hnub no nej los lawm yog qhov thib ib nej los lawm, nej los pem tam neem thub kiv na, tseem ceeb tshaj plaws yuav tsum loj tau los ntawm nej 300 khab ne. Ua li cas hnub no nej thiaj ua 300 khab ne? Qhov no yog loj tau los ntawm nej, nej tas xim cai xam lej, nej tas xim cai ua thub kiv, nej yuav hab txhua xauj has lais daib los ntawm xav xeem mos, puas yog? Nej yuav hab pom muab coj xum xum los ntawm xav xeem mos. Yog hnub no nej twb tsis loj tau, yuav cas muaj neeg kam caum nej? Puas yog? Yog li ntawd yog yus xav tau los hab yus yuav tsum xub loj tau los ntawm yus tus kheej. Yog thaum koj loj tau los lawm, koj puas muaj ob tug neeg lwm koj puas paub ob tug neeg, ob tug neeg uas koj paub nyob ntawm koj ob sab? Puas paub? Koj tus qub hluas nkauj qub hluas nraug, koj tus phooj ywg, koj niam koj txiv lwm koj cov kwv tij neej tsa leej twg los kav liam na. Ob tug neeg no los yog tias cov neeg muaj mob muaj nkeeg, cov neeg txawj txhuam hniav txawj da dej txawj siv xas npus qhia tau tag nrho li. Tsuas yog nej txhob mus qhia rau tsob ntoo, nej txhob qhia rau tus niag xaum fais fab. Vim nej lub tib no ua tau nrog txhua tus tib neeg ne. Cov niam txiv pej xeem ua paub ua lo los kav liam na. Yog ntawd nej coj kom tau ob tug neeg no na, nkawd tuaj kawm kom nkawd nkag siab na, nkawd nkag siab nkawd los ua ib yam, nkawd los kawm paub yom, nkawd los xu mas tias tuaj xab mas siv xim khab los sis kawm paub. Yog nkawd pom koj nkawd txiav txim siab 3,000. Txhais tau tias ib tug neeg li no, yog nws ua 3,000 ces npaum li xav mam caij nyiaj rau koj na. Ib txhia lawv tias es yog li ntawd kuv los yuav 3,000 xwb kuv nyob dawb kuv puas lab nyiaj. Puas yog? Puas muaj leej twg nyiam nug li no? Hais nyaj qha qhov 3,000 ne no yus loos peev rau yus tus kheej, yus tau khoom los siv rau yus tus kheej lawm na. Qhov no yog qhov ib yam li tias koj peem cov khoom thub lub kiv lawm na. Tab sis koj peem cov khoom thub lub kiv no koj tseem tsis tau lab nyiaj, koj xav lab nyiaj koj yuav tsum dam nws koj lub thub lub kiv pais, puas yog mas? Los ntawm qhov koj neb nam, los ntawm qhov tias xu mas tias koj yuav tsum pawj hnab muag khoom, puas yog mas? Koj thiaj lab nyiaj. Yog li ntawd koj yuav lab nyiaj los ntawm qhov tias koj yuav tsum neb nam, xu mas tau ib tug li no, nws pom koj nws ua ib yam li koj, npaum li xav caij rau koj los yog 215,000 kim. Qhov no ib tug na, ib tug koj tau 215,000 kim. Xu mas tias yog tus thib ob koj coj los, yog nws txiav txim siab 3,000, koj kuj tau li cas? 215,000 kim thiab mas yog. Yog koj neb nam tau ob tug li no npaum li xav tsa koj ua ib lub hnub qub, puas yog mas? Ces nyob rau ntawm no yog, nyob rau ntawm no yog tias cav khuj na, cav khuj yog tias tau ob leeg no xwb ces cav khuj, ib khuj li no npaum li xav caij 180,000 na, qhov no tau 180,000 li. Txhais tau qhov no yog tau 630,000 kim. Ob tug li no xwb koj tau 630,000 kim lawm na. Txhais tau tias tsis tau ntau 1 lab puas yog? Ok, neb nam phawb, tus mus na yog neb nam phawb, tus mus tias tus no yog tus no nws paub nws ho ua na, tus mus tias tus no nws muaj phooj ywg nws ho coj tuaj, yog tus no coj tuaj 30, nws txiav txim siab 3,000. Tus no koj tsis paub lawm na, koj tsis paub lawm nws coj los koj tseem tau li cas? Npaum li xav tseem caij rau koj yog 75,000. Na, xu mus no tias koj tau li no, koj tau li no. Sab no ob leeg, sab no ib leeg. Sab no ob leeg, sab no ib leeg. Txhais tau tias npaj no lawv yuav muab caij cav khuj ntxiv yog cav khuj ntxiv. Tom no ces lawv muab laij ib khuj lawm na, lawv muab laij ib khuj lawm, rau qhov ib khuj no yog 1,500 na mas yog. Yog tias lus ntxiv tus no ntxiv ces qhab neej thawj twb ntxiv ces sab no tau ob khuj ntxiv, ib khuj ntxiv yog 180,000 ntxiv. Qhov no yog 5, 10, 18, 5, qhov no qhov no yog pes 825,000 mas yog, 825,000 tsis tau ntau lab, tsis tau ntau lab. Ok, qhov no yog xu mus tias cov phav li no ces lawv yeej laij nyiaj li no rau nej lawm na. Nej puas nkag siab vib thi laij nyiaj? Qhov yog qhov tias kuv yuav caij kom 1 lab tawm kuv qhia rau nej na, vib thi tshiab na, vib thi tshiab. Tus xaiv 3,000, tus no koj kuj tau 215,000 na. Tus qhuam no yog 3,000, npaum li xav kuj caij rau koj yog 215,000. Npaj no koj kuab hnub qub lawm koj los pab tus no, xu mus tus no na yog, tus no nws los lawm nws yeej xav tau nyiaj na puas yog? Koj ab mus pab tus no los sis koj pab tus no los kuj tau, kom nws tau ob tug. Tus no 3,000, tus no 3,000, tus no 3,000 koj tau 75,000, tus no 3,000 koj tau 75,000, ob tug no koj tau 150,000 mas yog. Txhais tau tus no puab hnub qub, tus no puab hnub qub nws tau lawm hav los ntawm tus neb nam tus no 215,000, 215,000 nws tau yog 450,000 na. Koj los pab kom nws tau 450,000, koj tau lub hnub qub no kuj yog 450,000 ntxiv. Ces npaj no xu mus tias npaum li no na, lawv yuav muab caij cov khuj sab laug thiab sab xis, sab no 3,000, sab no yog 9,000, txhais tau sab 3,000 no tau ob khuj puas yog? Tau ob khuj, ob khuj no muab ob khuj khu rau ib khuj 180,000, tau li cas? 360,000. Qhov no yog koj twb tau yog nyiaj 1,410,000, 10,000 kim. Puas yog mas? Tau 1 lab tawm lawm puas yog? Tau 1 lab tawm lawm na. Yog tias koj tseem neb nam phawj ntxiv yog, nws neb nam phawj ntxiv koj neb nam phawj ntxiv ces txhais tau cov nyiaj no los ntawm txhua tus neb nam hauv no, neeg yuav noj yuav haus no yog 1 xyoo 2 xyoo 3 xyoo 4 xyoo 5 xyoo tom ntej, yog tias neeg yuav noj yuav haus no pes phav phav leej, tsuas yuav fev xas mus tsuaj tus niam, neeg no neb nam neeg yuav noj yuav haus pes phav phav leej, es koj los koj tsuas yuav ib niam ob peb xees kij 250 lawm xwb ne. Koj txawm tau 1 lab 2 lab 10 lab 20 lab 100 lab no los koj tsuas yuav ib niam 250. Cov no los lawv kuj los yuav 250 250 tab sis neeg qhab nyam pheej khwb lwj liab, qhab nyam pheej khwb lwj liab. Qhov no lawv caij txog 288 lab kij toj hli puas yog? Yog li ntawd tib qhov no xwb na, qhov kuv ua na. Qhov no kuv xam maj xab lais has tau ib hlis 21 lab 21 lab nyob rau qhov no ne. Kuv xum yog mas. Yog li ntawd kuv siv sij hawm ob lub xyoo xwb. Yog tias xum mus hnub no nej tsis tau kiag los yog nej ua ob xyoos nej tau lab nram pes 10 lab xwb puas ok mas? Lab nram pes ob xyoos nej tau lab nram pes 5 lab nyob rau qhov no xwb los yeej ok xum xum lawm na. Yog li ntawd hnub no koj tsis keej yom, xum mus tias koj tsis keej, tab sis koj tus neeg koj paub no koj tus neeg no keej na. Es koj tus neeg keej, peb yog tus pab nws, peb yog tus qhia nws, nws keej nws ua pais ces txhais tau koj twb cia li tau los ntawm xoob has tib taub no dawb dawb thiab ne, puas yog? Es koj tau ib tug keej nyob rau sab no thiab xwb ces txhais tau koj cia li tau dawb dawb thiab ne. Tab sis koj yuav tsum los ua, koj yuav tsum los pab ntxiv nrhiav neeg ntxiv nrhiav neeg ntxiv. Yus tsis keej qhia tab sis yus a xais kas khwj neeg nkag laj npaum. Peb tus pab has tias hnub no yus tsis ceem pes toob keej, yus keej ib yam kws khwj neeg nkag laj npaum, khwj neeg nkag laj npaum. Puas yog? Yog li ntawd peb kuj xam maj xam pes chim lawm. Wb ib xeem los ne kawm paus tsib, wb ib xeem los tsuas muaj tib qho kheev lam, wb ib xeem los tsis keej, tab sis wb ib xeem los keej tib qho kws neb nam neeg tuaj rau cov neeg keej keej kom qhia. Nws neb nam nws cov neeg, neb nam cov neeg keej keej ua lwm keej keej, nws neb nam tuaj ntsib cov neeg keej, ntsib cov neeg xam lej. Puas yog? Ces pab no lawv pom koj, cov wb ib xeem los neb nam tuaj lawv xam maj xav tau lub nram peb 50 60 lab xws li thaj mas qhov piaj lawm, wb ib xeem los tau nram 30 40 lab xwb los kam li. Puas yog? Tus neeg keej lawv xam maj xees ne, lawv xam maj xees ne, tab sis nej tau me me los yeej nrau dua nej tsis tau kiag, puas yog? Yog li ntawd tsis tseem ceeb tias nej yuav los lawm qab lawm los ua ntej na. Tseem ceeb tias hnub no koj ua ntau ces koj tau ntau, koj ua me koj tau me. Kuv yog tus los lawm qab tab sis kuv xam maj tau ntau tshaj cov los ua ntej kuv lawm ob peb npaug. Thaum kuv los muaj coob tus thiab tias lawv nyob rau tim npoo ob peb yom, ua tim phab ntsa cov duab tim phab ntsa xam lej na. Lawv nyob ua coob coob tim kuv saib, yeej yuav kuv yeej yuav kuv cov xwb nyob rau tim xwb, puas yog? Yog ntawd kuv los ua kiag tam sim no kuv twb xam maj xees lawv los nyob kiag tom hauv ntej, nyob kiag tim kab daj lawm. Xav pom kuv mus nram Vias na, nej pom kuv tus zoo zoo nraug puab tim phab ntsa lawm na. Hmoob yom. Tab sis xiam dais yom, xiam dais pog a se tuaj tshiab no, kuv nyuam qhuav nce los lub 10 li 11 hli 12 hli xwb ces lawv a dej phau ntawv no ua ntej ces tsis muaj kuv daim duab nyob rau hauv. Puas yog mas? Tab sis kuv ntseeg tias xwm tom ntej no ces nej pom kuv yog tus nais moj Hmoob nyob rau hauv lawm na. Kuv li hais a dej phau ntawv lawm, nws a dej nws zov nrog lawm ces kuv tsis tau nyob hauv yom, kuv nyuam qhuav los twb nrog lub 10 li 11 hli 12 hli ne, kuv los lwaj nyob rau peb lub hli no na. Ces tias phau ntawv lawm a dej ua ntej tsis muaj kuv nyob rau hauv. Yog muaj kuv nyob rau hauv thiab ces txhais tau nej haj yam maj cai puas yog? Nej saib phau tshais tshiab na muaj peb cov xam lej nyob rau hauv lawm na. Qhov no yog qhov vas pheem rau upline na. Yog xws mus nej xav kom nej khwb npob na, nej xav kom nej khwb npob nej yuav tsum saib sab no yom, xws mus tias npob no, xws mus tias sab ntau no nws yuav tsum ntau 15 phav na. Ho sab tsawg yuav tsum ntau 10 phav. 10 phav no siv tsawg leej neeg? Lab nram li plaub leej neeg puas yog? Ho sab 15 phav siv tsawg leej neeg? Tsib leeg. Yog li ntawd nej thiaj xam maj khwb npob. Nej khwb npob no tau li has phab tsawg no lab nram li 1 lab 6 xees khwb pais txog 2 lab 5 xees kij. Nyob ntawm nej cov neeg yom, nyob ntawm nej cov neeg nws qhab nyais os, lwm nyob ntawm nej cov qhab nyais no nws pheej khwb. Tab sis yog tias yam tsawg kawg ces 10 phav li 15 phav no ces nej xam maj khwb tau nees npob tau, thawj thawj tam nees tau lawm na. Nkag siab yom? Yog li ntawd nej yuav khwb tam nees npob tsis muaj kuv, nej yuav tsum paub vas pheem qhov no nrog upline, upline thiaj paub los ua hauj lwm nrog koj cov neeg thiab coj koj cov neeg no ua kom txhua tus qhov no tau nyiaj, txhua tus tau nyiaj koj thiaj li xam maj khwb tam nees tau. Nkag siab tij? Ok, qhov no yog xam lwm toob, yog xam lwm toob, nkag siab lawm yom? Mas no los ntag xam lwm toob lawm peb los xij. Xij hub na. Xij hub thaum nej paub tau xam lwm toob li no tag lawm yom, xij hub nej yuav tsum tau muab tsi, nej yuav tsum tau paub dab tsi na? Qhov thib ib nej yuav tsum paub txog dab tsi? Tseem ceeb tshaj plaws nej yuav tsum paub txog khuam pes mas ntawm npaum li xav xim khav, hais tias peb lub npaum li xav no nws koj tab no tau tsawg lub xyoo lawm, nws qhab nyais pes tsawg lub teb chaws lawm, los rau teb chaws Nplog no tau tsawg lub xyoo na, nws muaj pes tsawg xa khas, puas yog mas? Peb muaj tsawg tus cob qhom? Muaj tsawg tus cob qhom? Ob tug. Tab los tau tsawg lub xyoo lawm? Xya lub xyoo lawm na, puas yog mas? Muaj tag no yog pes tsawg lub teb chaws lawm? Mus no tsawg lub teb chaws lawm? Xya lub teb chaws yom. Muaj Thaib, Laus, Laos, Viaj Nam, Campuchia, Myanmar, Malaysia, Singapore, puas yog? Muaj tag nrho tam sim no yog 34 xab khas na, tuaj AEC yog. Yog lub npaum li xav Noob Maij, Fais Hees thiab cov qhab nyais xab khas sai tiag tiag lawm. Ho los rau Nplog no tau tsawg xyoo lawm? Xyoo no xyoo thib plaub lawm na, xyoo thib plaub lawm yog. Muaj tag nrho yog tsawg xab khas? Ob xab khas los lawm nyob rau Nab Qhoos Luam Vees Cas thiab Phab Xes, puas yog? Thiab peb tseem tab tom qhab nyais rau txhua lub nroog tam sim no, txhua lub nroog. Yog li ntawd peb tseem yuav koj tab cov xab khas loj rau txhua lub nroog. Puas xav kom muaj nyob rau Xeev Khuam na? Yog xav muaj nej yuav tsum ua kom tes thij na, thiaj muaj xab khas loj rau nej, nej feem cov qhov na. Yog li qhov hnub thib ib yog qhov no hais, qhov thib ib, qhov no nej hu txog npaum li xav xim khab thiab mas qhov no lawv sau txog xim khab yog hu xim khab. Thaum nej paub npaum li xav li no lawm nej yuav tsum los paub peb cov xim khab ntxiv hais tias peb cov khoom siv no muaj pes tsawg kooj? Rau kooj puas yog? Kooj thib ib lub npe hu li cas? Nws tsis noj yog, yog kooj a has xawm. Kooj thib ob lub npe nples hu Body Share yog kheej xaib, kheej tuas. Kooj thib peb lub npe nples S Money, kooj qhom xwm qhom ngam puas yog? Kooj thib plaub Nili Home, Nili Home yog kheej xaib niam npab puas yog? Kooj thib tsib lub npe yog Growing More, nws yog kas kas xej xam lab cov ua qoob ua loo na. Kooj thib rau Smart Creation, Smart Creation no yog kheej technology, kheej koom nab, kheej tham nab hej, los rau kheej uas kas khwb thoo la xav puas yog? Thiab peb tseem yuav muaj cov kheej technology tuaj tshiab ntxiv yog xws li tias kuv noj nyuag tam sim no na, SOD lawv muaj SOD More lawm na. SOD More, Fitovi lawv yuav ntxiv ib tug xam thiab tias lab tap, lab mas qhai lam ntxiv na. Los rau lub More Collagen, lawv tseem tawm kuv noj nyuag qhab pais khw muaj tus nws uas pab lub lois los rau cov xyum fab na, More Collagen xeem More na. Los rau lawv tseem xab ib lub khim nuaj, khim nuaj xam lab cov mob tes taw mob ib ce, mob leeg na. Nws tseem muaj xam lab ib tug phub xais, xam lab phub xais tib kom kheem heev wb thom ntau na. Thiab nws tseem muaj yom, nws tseem muaj ib tug xim khab twg cog plaub hau, cog plaub hau xam lab cov plaub hau hle hle, cov plaub hau sib sib, lwm ua li hais tsis muaj plaub hau na lawm. Thiab tseem muaj ib co xim khab muaj ntau lais kas na, kuv lab nyuag CEO lawv tuaj qhia yom, lawv yuav pawj tua xim khab nyob rau 2020 no ntau heev na. Yog li ntawd xav xeem More peb neb xim khab laj lais, neb xim khab khu nab phaj tuaj toj neej toj neej kom toj coj rau peb txhua tus tib neeg puas xwm yog na? Yog lawm, yog li ntawd nej yuav tsum tau paub cov xim khab na, hais tias xim khab tes lab kooj nws zoo li cas, tes lab tus nws siv zoo li cas na, cov neeg muaj mob muaj nkeeg li cas ne peb ho yuav rau cov xim khab twg. Nkag siab yog? Yog li ntawd thiaj tias cov xim khab no nws moj rau txhua tus tib neeg, koj ntsib tus ua liaj ua teb los koj kuj qhia cov ua liaj ua teb, ntsib tus neeg txuam hniav los koj kuj qhia tuaj txuam hniav, ntsib tus neeg ua li hais nws muaj xub qab phaj los nej kuj neb nam lwm a has xawm puas yog? Yog li ntawd ua tau rau txhua tus tib neeg na. Nkag siab txog cov xim khab no, dua tib tias peb mam li maj mam kawm maj mam kawm nej tuaj mloog tus no nws mob qhov no nws qhia tus no, tus no mob qhov no nws siv tus no puas yog? A xais tuaj kawm paub li ntawd qhia lwm tus xwb. Nej yuav tsum paub xim khab tag. Qhov thib ob ne nej yuav paub txog dab tsi? Nej yuav tsum tau paub phem kas tab laj. Qhov phem kas tab laj no xws li tias nej yuav tsum paub tias npaum li xav laj toob li cas, laj toob tsawg qhov? Peb qhov. Tau los dab tsawg xooj thas? Tes lab xooj thas nws los li cas nej yuav tsum paub, nej yuav tsum sau kom tau puas yog? Qhov no yog qhov pab kom nej txawj a thib npais rau tus tib neeg nws los tshiab na yom, los sis nej mus sponsor. Tab sis cov nyiaj na nws los hauv lab npoos a tau mas tag nrho, yog nej ua raws lawm ces lawv laij nyiaj los lab npoos a tau mas koj mus saib ces txhua npaj txhua kij thwj tag nrho lawm. Nkag siab yog? Yog li ntawd hauv lab npoos lawv caj tau mas peb tsis txhob ntshai, tsuas yog peb qhia kom nkag siab tias tau los li cas na. Mas no qhov thib peb ne, paub qhov thib peb khw li ub toj. Qhov tau nyeej, qhov tau nyeej yog dab tsi? Qhov tau nyeej. Tau qhov tau nyeej no hais lus Hmoob hais xws li tias peb yuav tsum paub teb lawv cov lus nug. Puas yog? Teb lawv cov lus nug cov lus thiab tias lawv hais rau yus na, es koj yuav teb vib thim twg kom nkag siab, koj yuav teb vib thim twg kom koj xam maj teb tau raug na, es kom lawv ho nkag siab los sis kom lawv ho pom zoo ib yam li koj na. Yog li ntawd vib thim kas tau qhov tau nyeej no nws, nej tsis txhob teb pab poom kawg pais, nej yuav tsum rov qab xab kham tham khw, xab kham tham khw xws li tias qhov nej yuav ntsib heev tshaj plaws cov qhov tau nyeej na. Leej twg yog cov ua hauj lwm heev tshaj plaws khw nej khaws ntsib? Ib hais no le, leej twg khaws ntsib na mas? Hais li cas? Ok, npawv Xav Dag, ok. Koj ne? Cov laus tsis pub ua. Leej twg ntxiv? Zoo li PS. Xav tau cov loj li. Xav tau cov loj li. Leej twg ntxiv, leej twg ntxiv, li cas ntxiv? Tsis muaj nyiaj PS, ok, li cas ntxiv? Cia xav tso, peb nug niam tso, peb nug txiv tso puas yog? Peb nug tus hlub tso puas yog? Ib txhia tias kuv tsis nyiam puas yog? Kom ua, tsis muaj sij hawm puas yog? Tias tej koj ua lawm paub lawm puas yog? Yog li ntawd cov no yog cov qhov tuab nyeb thiab nej yuav tau ntsib. Yog thaum nej ntsib lawm ne, lawv hais li ntawd los ne, nej yuav kev khais li cas, nej yuav teb lawv li cas? Nej puas xav kom kuv teb qhov no nej mas? Nug ib los. Nug ib los. Ua tsis tau. Ua tsis tau yog. Lo lus tias ua tsis tau, lo lus no teb yooj yim na. Ua tsis tau, hais yooj yim qhov tias tsis yog peb ua tsis tau, tab sis koj tsis tau nkag siab, koj tsis tau paub tias yuav ua li cas xwb. Koj txhob tias koj ua tsis tau, koj yuav tsum nug tias kuv yuav ua li cas. Puas yog? Koj twb tsis tau ua, koj txawm siv tias kuv ua tsis tau, nws pes pais tsis tau. Yog li ntawd txhua yam yog peb twb tsis tau ua, peb txhob tias ua tsis tau, koj yuav tsum nug tias es koj ua li cas koj thiaj ua tau, lwm kuv yuav ua li cas kuv thiaj ua tau. Qhov no yog tham thib twb paub, puas yog? Yog li ntawd hnub no na, xws mus na, koj xav ua nais khu thiab koj twb tsis kawm ntawv, koj cia ua nais khu koj ua puas tau lawm? Koj yuav tsum tau mus kawm, puas yog? Hnub no peb twb tsis tau kawm, peb txawm siv tias peb ua tsis tau li cas. Nws yooj yim. Yog li ntawd nej no txhua yam yeej pes pais tau, tab sis koj yuav tsum nkag siab phwb tham ntawd tias yus yuav pib li cas, leej txhob li cas. Ib yam nej tsis kheev nkag siab li, tab sis kuv qhia li no rau nej, nej twb paub lawm ne, puas yog mas? Paub ib txhia tias yus yuav leej txhob li cas, puas yog mas? Tshuav ib qho, ib qho kom nyuaj tshaj plaws. Cov no muaj nyiaj thiaj tau. Cov no muaj nyiaj thiaj tau, puas yog? Ok, lo lus no nws kuj yog ib lo lus ua li hais nws pes qhov ab lwm nws yog qhov tsis nkag siab, nej yuav tsum xav kev na, xav kev tias lo lus lawv hais ntawd nws puas muaj tseeb los tsis muaj tseeb. Yog nej hais no, koj xws mus tua ya, cov tias muaj nyiaj mas ua tau nws kuj tsis thwj thoob. Cov muaj nyiaj yog lawv los ua lawm nws kuj yog ib qho zoo, mus tau zoo lwm mus tau ceev. Tab sis tsis txhais tau tias txhua tus muaj nyiaj yuav los ua tau. Xav kev tua ya kiag ib yam li wb xeem Los na, wb xeem Los kawm paus tsib xwb na, tu qaib tu npua na, nws ho xav maj los ua tau. Zoo ib yam li kuv hais yooj yooj yim, xws mus li kuv na, ib kis nyiaj kuv twb tsis muaj li na, qhov xab mas 75 txhiab kib yus tseem xav ntev xav ntau hais tias puas ua los tsis ua, puas yog mas? Tab sis ua cas kuv ho xav maj los ua tau. Qhov no nws tsis khwb kam tias koj muaj nyiaj, tab sis khwb kam koj tsis cais tias koj puas xav tau tiag tiag. Ho tus muaj nyiaj los yog tias nws tsis xav, nws tsis tuaj kawm paub los yog tias nws tsis ua, nws yeej ua tsis tau ib yam li. Yog ntawd txawm lub thub kis no txawm muaj nyiaj lwm tsis muaj nyiaj ua tau tag nrho, yog koj xav tau nws tiag tiag, puas yog mas? Peb leej duab tsis cais, peb tsis yog leej duab nyiaj, vim toob thwm ntawm lub thub kis no tsis yog kam siv nyiaj ua, tab sis toob thwm lub kis yog peb siv tib neeg ua, siv tsis cais ua. Siv tsis cais ua na, los ntawm qhov tias tsis cais koj muaj tsis cais npeej pas kom qhia qhov thwj toob es koj tus los yuav noj yuav haus ua ke, tsis yog siv nyiaj los npog 20 30 lab, 40 50 lab, nws tsis yog li ntawd lawm. Qhov no las yog qhov ua rau nej poob pas mas, qhov ua rau nej pom tau tias dag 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 lawm yog. Tab sis peb twb tsis xav tias peb los yeej xav tau, peb yeej xav yooj yim thiab yog, peb thiaj mus tso nyiaj ntau ntau nyob dawb noj nyiaj tom kawg peb thiaj pw tes pw taw yog. Yog li ntawd, peb yeej nyiam qhov yooj yim tshaj, peb yeej nyiam qhov yooj yim tshaj peb thiaj li ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd xav xes mos nws tsis yog ib qho yuav dag peb nyiaj txhua tsav txhua yam nyob ntawm peb tus kheej. Peb nyiam qhov twg peb xav tau qhov twg peb yuav xwb ne. Tab sis hnub no peb qhia txhua tsav txhua yam nkag siab kom txhua tus nkag siab es txhua tus los koom tes ua ke, txhua tus los yuav noj yuav haus ua ke ces peb yuav tau nyiaj ua ke. Nkag siab qhov no tij? Tshuav dab tsi ntxiv? Cia xav tso. Ntsib yog kheev ntsib, tsis hais nej tsis hais kuv ntsib tag nrho lawm, kuv kheev ntsib los tag nrho lawm. Qhov cov tias cia xav tso no ib, lawv tseem tsis tau maj cais, ib lawv tsis tau maj cais, ob, tej thaum lawv ab caj tsis muaj nyiaj na, lawv ab caj tsis muaj nyiaj ntawd lawv tus kheej lawv xav tias o ntshe kuv tsis muaj nyiaj ntshe kuv tsis paub ua na, lawv ab caj leej le lawv tus kheej na. Lwm lawv ab caj xav tias tej thaum yus tseem tsis tau maj cais tias xyov yus puas yuav ua tau los tsis ua tau na yom, yog li ntawd lawv tseem leej le na. Yog li ntawd koj nug lawm yog li tshuav qhov twg, tshuav qhov twg koj tseem tsis tau nkag siab laj lab iaj mos, lwm tshuav qhov twg koj tseem haj cais koj hais toog toog los lawm. Qhov no yog ib qho uas kaj zoo tshaj plaws lawm, uas lus teev me tshaj plaws lawm na. Yog tias xws mus yog koj txiav txim siab hnub no koj yuav tau uas kaj zoo. Koj txiav txim siab hnub no nws xam maj yuav toj nyob rau koj lawm yav tom ntej kom koj lub neej mos. Yog li ntawd hnub no koj xav, koj sim xav tias yav tag los koj kheev xav los pes tsawg npaum li cas lawm. Es koj lub neej puas zoo tuaj? Yog hnub no koj xav tias yuav ua li cas kom tau nyiaj, qhov no yog qhov twg? Puas yog? Yus xav tso koj, koj mus yog koj xav pes tsawg hnub xav pes tsawg zaus los yog koj tsis los mus koj yeej tsis xav li. Puas yog? Yog ntawm qhov zoo tshaj plaws yog tias koj xav no koj yuav tsum los xav tias yuav mus yuav ua li cas thiaj tau nyiaj es ua tes no kuv tes no kuv peb ua mus ua ke. Puas yog? Qhov no yog qhov muab ua li hais peb muab thim thas peb muab vib thi kas no lawm kom lawv pom. Ok, yog yuav hais mas ntau heev tsam ntej ces ho tsis tas yog muaj sij hawm mas kuv yuav qhia cov qhov tau nyeeb rau nej ntau heev li na. Ntau heev li yog nej yuav ntsib, nej ntsib lawm tej thaum nej kev khais tsis laib na. Ok, qhov thib plaub ntxiv ne, tshuav plaub ntxiv, plaub yog dab tsi? การนำเสนอโฮมบาย Qhov การนำเสนอโฮมบาย no tseem ceeb na. Qhov no nws kuj เป็นการปิดการสปอนเซอร์ yog ปิดสมัคร los yog tias nej เติมความมั่นใจคืน nej สรุปคืน หลังจากที่ thaum lawv กงงาน tas lawm na, หรือ nej สังรวมคืน rau lawv hais tias ua li cas peb thiaj li los ua na. Nyob rau ntawm การนำเสนอโฮมบาย na xws li cas, qhov thib ib yog dab tsi nej puas paub? Vais business, ua li cas peb thiaj tau ua lag luam, puas yog? Qhov vais thib ob yog vais dab tsi? Vais network, yog vim li cas peb thiaj ua ธุรกิจเครือข่าย. Vais thib peb yog vais dab tsi? Vais success mall, hais txog ธุรกิจ no ua cas peb ho los เลือก success mall. Vais thib plaub, vais system, yog peb los rau success mall lawm yog vim li cas peb thiaj tau kawm paub, puas yog? Vais thib tsib yog vais dab tsi? Why not now, yog vim li cas peb thiaj tau ua tam sim no, peb thiaj yuav tsum tau pib tam sim no. Qhov thib rau, why I join, why I join no koj yuav tsum hais เหตุผล koj tias koj pom success mall zoo li cas, yog vim li cas koj thiaj los ua, koj los ua lawm koj muaj ความรู้สึก zoo li cas, puas yog? Yog li ntawd nyob rau ntawm การนำเสนอโฮมบาย no, yog yuav kawm lub หัวข้อ no nws tseem ceeb tshaj plaws na, lub หัวข้อ การนำเสนอโฮมบาย na. Yog kuv yuav qhia rau nej nyob rau lub หัวข้อ no อาจจะ siv sij hawm ระดับ 2 xuab moos txog 3 xuab moos, puas yog? Yog li ntawd nej yuav tsum tau kawm qhov no, nws yog qhov tseem ceeb tshaj plaws uas nej สามารถ qhia โฮมบาย no xwb nej สามารถ ua ปิดสมัคร tau lawm. Yog siab yom, hais yooj yim qhov thib ib hais tias ua li cas peb thiaj ua lag luam, kuv nug li, yog hnub no lab vaj koj thiab kuv wb na, koj muaj nyiaj 1 lab, kuv muaj nyiaj 10 lab, wb mus tom tab laj zoo li cas? Koj xav tau koj xav nqa 1 lab los koj xav nqa 10 lab? Peb xav tau 10 lab li no peb ua dab tsi peb thiaj tau 10 lab lawm? Yog li ntawd ua li hais cov neeg muaj nyiaj ntau li no lawv yuav tsum ua ธุรกิจ. Yog li ntawd puas จำเป็น peb yuav tsum ua ธุรกิจ mas? จำเป็น yuav tsum ua ธุรกิจ. คำถามคือ hnub no peb tsis muaj nyiaj tsis muaj ความรู้ peb ho yuav mus ua ธุรกิจ dab tsi lawm? Txhua lub ธุรกิจ muaj การลงทุน puas yog? Koj yuav tsum muaj ความรู้ ua ntej puas yog? Muaj ต้นทุน ua ntej koj thiaj ua tau ธุรกิจ puas yog? Piv xam koj yuav mus pawj ib lub hab qhob piaj na koj twb ลงทุน npaum li cas, koj yuav tsum muaj สถานที่ puas yog? Koj yuav tsum muaj ความรู้ ในการ los ua txoj hauj lwm no. Es yog hnub no peb tsis muaj lawm, peb tsis muaj, tab sis peb สามารถ ua ธุรกิจ tau ntawm thiab tias peb เริ่มธุรกิจเครือข่าย ne, puas yog? ข้อดี ธุรกิจเครือข่าย คือลงทุนต่ำ tsis muaj ความเสี่ยง, tsis จำกัด tias koj yuav yog poj niam tus laus tus hluas kab thaws ua tau tag nrho li, xoom xaj xoom thoj dab tsi los ua tau tag nrho li, puas yog? Thiab peb muaj ระบบพัฒนา muaj ระบบ qhia สนับสนุน koj kom koj สำเร็จ. Koj tseem tau lawm na tsis muaj ขีดจำกัด puas yog? Koj xav tau ntau npaum cas koj yog tus nqis tes ua, koj yog tus kawm paub puas yog? Thiab tsis tas li ntawd koj tau รางวัลท่องเที่ยว รางวัลเกียรติยศ puas yog? Koj tseem nyob rau สังคม thiab tias sib hlub sib pab na, ให้กำลังใจกัน qhov no puas สุดยอด na? Thiab koj tseem หยุดเหตุ lawm dab tsis หยุด puas สุดยอด na? Ni le, qhov no le qhov tias ua cas peb thiaj li ua cov ธุรกิจ no, ua cas kuv thiaj los ua lub ธุรกิจ no, puas yog? Thiab txog cov ธุรกิจ network no nws muaj ntau ntau lub, ntau ntau lub ธุรกิจ, ua li cas peb ho los xaiv Success More lawm? Yog li ntawd nej yuav tsum los nkag siab txog tias Success More nws zoo li cas, nws txawv txav lwm lub บริษัท li cas, nej yuav tsum txawj los อธิบาย txog qhov สามต้อง สามตรง สามต้าน na. Nkag siab ti? Ces nej hais los hais txog สินค้า nej los hais txog การตลาด, แผนการตลาด ntawm Success More nws zoo li cas. Qhov no yog qhov vais Success More lawm na. Npaj no qhov los rau qhov tias vais system hais tias ua cas los peb ho yuav tsum tau kawm paub. Txhua tus tib neeg สำเร็จ nyob rau Success More หลักแสนหลักล้าน los kawm paub tag nrho, los kawm ระบบ tag nrho thiaj สำเร็จ. Hnub no yog koj tsis kawm ระบบ tsis ua li cas peb tsis บังคับ, tab sis koj tsuas tau los ntawm 1 lab 2 lab xwb, puas tau txaus koj siab lawm? Tab sis yog koj tuaj kawm paub koj tau nees nkaum peb caug lab, pes pua pua lab kib tau li, koj puas nyob kawm lawm? Nyob. Nkag siab lawm tib hais tias ua cas nej thiaj tau tuaj kawm na? Nej tsis kawm na, yog xws mus nej tsis kawm na, nej a caj muag los kuj tau, nej a caj tau lawm dab 1 lab 2 lab tam neem npob xis luaj kaus nej nyob li no xwb. Tab sis yog nej xav tau lab dam li kuv lam xeem npaj tau li puas cam pes nej yuav tsum tau keej mas. Yog li ntawd nej yuav tsum tau tuaj kawm lab npoov. Nkag siab los yog tias ua cas peb thiaj yuav tsum tau tuaj kawm? Qhov peb kawm no yog qhov peb xav lais ham mab ham xas na. Thiab ua cas peb thiaj tau ua tam sim no? Ua cas peb thiaj tau ua tam sim no? Hnub no peb ntsib ua kaj zoo peb tsis ua, es peb mus tias tso kom phob, tso kom phob, tso kom peb muaj, tso peb mam ua, es thaum twg yus mam phob na? Hnub no yus niam yus txiv tseem muaj zog yus tsis ua tam sim no nej tos kom lawv laus laus pw thaum mom peb mam los ua los? Peb tsis tha lawm puas yog me? Twb cia kom tus neeg yus hlub twb ploj pais lawm yus mam los ua, yus tu siab lawm. Yog ntawd kuv thiaj hais rau nej tias xav xev mos nws yog qhov kheej mus pab peb, peb ua kheej khuj kom peb xav maj pab tau tus neeg kom peb hlub nyob ntawm peb ib sab. Peb tsis txhob tos hais tias peb phob phob lawm peb mam ua, ntiaj teb no tsis muaj qhov lo lus phob na. Kuv twb hais rau nej lawm tias xav xev mos nws tsis yog thas lwaj ntawm nej tab sis nws yog thas loj ntawm qhov qhua, loj rau koj lub neej. Yog koj ua tau lawm nws yog ib tug ncej pab txheem koj txiv thaum koj muaj mob thaum koj muaj nkeeg puas yog me? Thaum koj lub hnab nyiaj no nws tu lawm tab sis xav xev mos nws tseem los puas yog me? Ib yam li kuv, kuv ua ub pab tib hej kuv raug tsheb, tsheb tsoo kuv sab nyiaj puab kuv pw tias mom pes hli kuv nyiaj tseem qhaub los 5 6 lab 5 6 lab ne, qhov twg los muab tau na? Puas yog? Kuv tus npawg na kuv xav nws, nws nyob pem Xam Nwm na yom, nws tus poj niam yug me nyuam nws nyob nruab, nws mus nrog nws tus poj niam nyob nruab li no xav, pes hli lawm tab sis lawv has qhov rau nws ib hlis 78 lab 78 lab thooj li na, hauj lwm qhov twg muab tau lawm? Kuv mus thoob thiaj, kuv mus thoob thiaj txawv teb chaws 9 hnub 6 hmo, lawv has qhov los ntawm kuv tseem 20 lab thooj li na, hauj lwm qhov twg muab tau? Qhov no le qhov tias yog nej xav pais nej ua pais nej yus heev los nej tsis yus na. Puas yog? Siab yog. Yog li ntawd ua li hais qhov ka nam xab num hu pais no nej yuav tsum nkag siab nej mam li maj mam los kawm na. Ok yog. Mas no qhov xij hub no nkag siab los? Tseem ceeb yog cov no na, nej hub npaum li xav xim khab hub phem nkas tab laj, qhov tau nyeem yog cov no nej mam li maj mam kawm rau ka nam xab num hu pais. Mas no qhov tsib, tsib dab tsi? Qhov hab khun ham no yog yuav qhia rau nej siv sij hawm ntev kawg na, qhov hab khun ham na. Qhov hab khun ham no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws li. Hab khun ham no xws li tias qhov thib ib nej tau khun ham dab tsi? Nej tsis muaj phó maj khun ham. Peb los ua lub thub kis no na, thub kis xav xeem mos nws txawv rau lwm lub na. Yog nej los rau xav xeem mos nej yuav tsum muaj paub mam ntawm nej tus kheej, thiab paub mam ntawm tej txhua txhua tus tib neeg kuv xav tias tej zaum yuav tsis zoo ib yam na. Tab sis nyob rau ntawm kuv, kuv lawj los ntawm qhov fam ua ntej na. Qhov fam ntawm kuv tus kheej xws mus tias kuv toob kas ua lub tsev no xws mus 1 twb kij, kuv toob kas lub tsheb xws mus las khas 1 twb kij, es 2 twb lawm puas yog? Kuv toob kas nyiaj kiam cia thab nab khas no lab dam li tias 5 twb kij na. Xws mus li no no xav yom, kuv toob kas mus thoob thiaj txawv teb chaws, toob kas pab xub liam xeem khoom na. Qhov no xws mus tias luag los kuv cov las dab tag nrho, xws mus kuv laij tias lab dam li 6 twb xwb na, 6 twb kij. Hais yooj yim peb lab dam tias 600 lab kij na. 600 lab kij no nej sim xav tias peb yuav los tab peb lub paub mam tias peb yuav ua ib hlis tau li cas, ib hlis pes tsawg lab, thiab peb yuav los ua phais lub sij hawm npaum li cas. Peb tsis kheev tau tab qhov no puas yog? Hais yooj yim na, hais yooj yim xws mus tias yog no yog xws mus nej toob kas las dab tag nrho xws mus 1 twb kij na, 1,000 lab kij. 1,000 lab kij. Xws mus 1,000 lab kij no peb yuav ua txoj hauj lwm dab tsi, peb yuav pib li cas, tau nyiaj li npaum li cas peb thiaj li xam maj tau npaum li no na, 1 twb kij na. 1 twb kij no nej sim xav keb no yog xws mus hnub no kuv ua hauj lwm pab cam na, kuv ua hauj lwm pab cam kuv tau 3 lab kij. 3 lab tau li, 3 lab tau li. Qhov no xws mus tias kuv cov lais hav kuv ua hauj lwm tua cig na. Es yog kuv xav kom kuv tau 1 twb no na kuv tseg 2 lab na, kuv tseg lab dam li tias 2 lab 5 xees na, 2 lab 5 xees tau li. Es kuv tsuas noj 5 xees na, txawm yuav ciaj yuav tuag los kuv noj 5 xees kij tau li na. 2 lab 5 xees kuv khaws cia, kuv khaws cia phwj kom kuv tau 1 twb kij na. Yog li ntawd nej xav tias yog ib lub hlis kuv tau 2 lab 5, yog li ntawd muab khu ib lub xyoo 12 lub hlis puas yog? 12 lub hlis qhov no poob li cas? Hab hab xaus hab, hab xaus xib puas yog? Lab ntawd li, hab xaus xib, xoom hab xib, xoom xoom xib pes hab, neeg hab pes hab, neeg xoom pes xoom, 30 lab, 30 lab toj xyoo puas yog? 30 lab kib toj xyoo. Ib xyoo kuv tau 30 lab, yog li ntawd 10 xyoo kuv tau li cas? 300 lab puas yog? Yog li ntawd 100 xyoo tau peb twb, nyob tsis txog 100 xyoo li no. Txhais tau tias qhov no yog ib xyoo kuv tau 30 lab yog 10 xyoo na, 10 xyoo kuv tau lab nrad li tias 300 lab. Npaj no yuav ntxiv li cas? Lab nrad li tias 20 xyoo tau 600 lab puas yog? Puas yog? Lab nrad li tias 30 xyoo tau 900 lab. Lab nrad li tias kuv yuav tsum siv 30 xyoo los yav tom ntej, 30 xyoo kuv mam li tau ib twb, tab sis kuv noj tsis xeem kib tau li. Mus li qhov no ntshe twb tsis yog nplaum lawm xyov ua cas li. 30 xyoo kuv mam tau ib twb na, tab sis yog zaum no kuv nyob ves las loos, kuv nyob ves las loos hais tias, yog hnub no kuv xav tau ib twb yog kuv muaj paub mais na, paub mais ntawm kuv xav ces, yog kuv paub mais xav ces ne kuv xav tau ib hlis lab nrad li tias yog 20 lab. Yog tias kuv xav maj xav tau ib hlis 20 lab, qhov no yog qhov tseg cia na. Qhov kuv tseg cia lab nrad li ib lub hlis kuv tseg cia tau lab nrad li 20 lab. Nej xav tias yog ib, qhov no tsis hais ib hlis 20 lab yom, xws li ib hlis 10 lab no. Yog ib hlis 10 lab, ib hlis kuv tseg tau 10 lab, txhais tau tias ib lub xyoo kuv kuj tau yog 120 lab puas yog? 120 lab. Yog li ntawd 120 lab no yog 10 xyoo twb tau ib twb na ne, tau ib twb, ib twb 500 lab, yog 10 lub xyoo na. Yog li ntawd xws li nyiaj ib twb no yog kuv tau ib hlis 10 lab tau li ces txhais tau kuv twb tseem siv yog 10 lub xyoo ntawm na. 10 lub xyoo ntawm na puas ntev mas? Ntev mas yog. Yog xws li hnub no kuv ho kev nyiaj, yog tias kuv ua hauj lwm siab kuv tau lab nram tias 20 lab tau li, yog 20 lab tau li ib xyoos no kuv tau li cas? Ib xyoos kuv tau lab nram li 300 lab los? Ok, yog tau 240 lab yom, yog 240 lab tau li tau xyoo. Txhais tau tias yog 10 xyoo ces txhais tau tias twb tau ob twb lawm, txhais tau tias lab nram li 5 xyoo xwb mas yog, 5 xyoo xwb ces kuv twb tau ib twb lawm ne. Sij hawm nws lub loo los 5 xyoo, puas yog mas? Caj 30 xyoo los pes 10 xyoo los pes lab nram li tias 5 xyoo xwb xam maj tau ib twb lawm. Yog kev ib hlis 20 lab na, ib hlis 20 lab twb 5 xyoo liam nej mam li tau ib twb. Tsis yooj yim puas yog? Tsis yooj yim li. Hais tias tsis peej tias ua cas hnub no peb ho tsis muaj nyiaj nrog luag, peb ho tsis tau vaj tau tsev tau tsheb nrog luag caij, vim yog peb cov nyiaj ib hlis ib nyuag lab ob nyuag lab xwb ne, es siv tes lab hnub twb tsis txaus na, puas yog? Nkag siab tus no thiab. Yog li ntawd cov neeg muaj nyiaj lawv thiaj li xam maj xab las has tau pes las xees las lab npaj, lawv thiaj xam maj tau lab nram li yam tsawg kawg lab nram li 40 50 lab tau li, lwm 20 30 lab tau li li no lab nram sij hawm rho pes 5 xyoos lawv thiaj muaj nyiaj tau, lawv thiaj xam maj ua tau tsev zoo zoo nyob, lawv thiaj xam maj kuv li hais tau tsheb zoo zoo caij, puas yog mas? Yog li ntawd qhov no yog qhov paub mais, paub mais hais tias nej yuav ua phais pes tsawg lub xyoo, nej yuav ua tau ib hlis npaum li cas, qhov no yog qhov paub mais ntawm nej na. Xws li paub mais ntawm kuv, kuv xav kuv tab paub mais tias 2 xyoos kuv yuav tsum xav las has las xees npaj. Yog li ntawd zaum no kuv xam maj teb tau las xees npaj ib hlis lab nram 30 lab tau li ne, puas yog mas? Twb tseem siv sij hawm yog ob lub xyoos li na, puas yog mas? Ob lub xyoos tau ib hlis 20 lab rau 30 lab tau li no nej xav tias puas xub coj lawm na? Yog ntawd kuv ntseeg tau tias lab nram li 5 xyoos tom ntej no kuv kuj ab cam yuav tau lab nram li tias nyiaj ib twb, nej puas ntseeg mas? Yog ntawd qhov no yog qhov paub mais me me xwb na, paub mais me me yog, tab sis yog qhov pam ntawd nej kuv ntseeg tau tias nej yeej muaj txoj kev muaj suav loj dav. Yog ntawd nej yuav tsum los tias yog nej xav tau ib yam dab tsi nej yuav tsum los tab paub mais. Paub mais no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na, lub hom phiaj. Nej yuav tsum muaj lub hom phiaj no kom nws tseem ceeb, lub hom phiaj no kom nws yuav tsum loj, nws xav ceem tiag nej thiaj li xam maj xam lev tau nyob rau xav xees mos. Vim xav xees mos xam maj muab rau nej tau ib hlis 1 lab, 10 lab, 20 lab, 30 lab, 40 lab tau li, puas yog mas? Nyob ntawm nej tias nej xav tau lub sij hawm taab lwm sij hawm ceev sai lwm li, nyob ntawm nej yog tus ua tag nrho ne. Yog li ntawd kuv ob xyoos kuv tau 20 30 lab xwb twb xub coj lawm, lawv ib txhia ob xyoos xwb lawv xam maj sib tab tau 40 50 lab tau li, ib txhia ob xyoos lawv tau 5 lab rau 10 lab xwb los kuj ok lawm, puas yog mas? Nyob ntawm nej lub paub mais tias nws loj lwm nws me. Nkag siab yog? Ok, ces yog li ntawd qhov paub mais no na, qhov paub mais foob fam no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws uas nej yuav tsum muaj los ntawm nej tus kheej ua ntej na. Nej yuav tsum muaj nej tus kheej ua ntej, lawv thiaj tias yog xav xees mos muab tau rau nej, es nej xam maj ua rau nej lub neej hloov, nej xam maj pab tau nej niam nej txiv los yog tias nej xam maj pab tau rau nej tus me nyuam, kom nej tus me nyuam kawm ntaub kawm ntawv tau, kom nej tus me tub me nyuam nws lub neej zoo tau. Los yog tias xam maj kuv, qhov no yog kuv tias yog kuv tau ib hlis 20 lab kuv thiaj xam maj pab tau kuv niam, kuv thiaj xam maj pab tau cov yau tau ne. Yog ntawd no kuv twb xam maj pab tau lawm ne, qhov no qhov paub mas twb yog kuv yuav tsum ua kom tau ib hlis 10 lab. Yog li nyob ntawm nej los nej xav tau npaum li cas nej thiaj li tau, thiaj li xam maj hloov tau nej lub neej, puas yog ne? Yog ntawm qhov no los yog qhov hees thov ntau rau nej na, tsis yog nej ua rau nej tus kheej lawm xwb na. Yog nej ua rau nej tus kheej ib hlis 1 lab 2 lab tom tej xwb ces tag pes, tsis muaj npa has tsi, tsis cam pes nej yuav ua hauj lwm hnyav, tsis cam pes nej yuav los ua xav xev mos, puas yog ne? Tab sis nej nco ntsoov tias xav xev mos yog qhov yuav muab ua rau nej lub neej hloov, muab rau nej, ua rau nej tus neeg uas nej hlub ntawm na kom nws lub neej zoo, es kom nej lub neej mus ib kauj ruam lawm yav tom hauv ntej. Yog ntawd nej los xav xev mos nws yog kham toj rau nej. Qhov no yog hej phom paub mais ntawm nej na. Mas no qhov thib ob thaum koj muaj paub mais lawm peb yuav ua li cas kom peb lub paub mais no npawg lug? Peb yuav ua li cas kom peb qhov kev npau suav peb lub hom phiaj no nws muaj tseeb tiag? Qhov thib ob no yog peb yuav los ua nrog dab tsi lawm? Es peb ho yuav los pib li cas lawm? Puas yog? Peb yuav los pib li cas? Txhais tau tias peb lub thub lub kis no peb ua nrog neeg puas yog? Peb tsis yog ua nrog tsiaj ua nrog dab tsi, peb ua nrog neeg. Yog li ntawd nej muaj paub mais lawm nej yuav tsum muaj lais xwj. Lais xwj, lais xwj no yog npe tib neeg, npe tib neeg ntawm cov tias hnub no koj pom xav xev mos yog ib qho ua kaj zoo lawm, koj yuav los mus npeej pas, koj yuav los muab lub ua kaj no rau txhua tus tib neeg kom txhua tus tib neeg lub neej hloov. Yog li ntawd nyob ntawm lais xwj no koj kuj los saib koj cov lais xwj xws li ib, leej tub los ntawm tus neeg koj paub, koj tsev neeg, puas yog mas, koj cov phooj ywg, los mus rau koj tej uas qub hluas nkauj hluas nraug li kuv hais rau nej, tsuas yog tib neeg txawj txhum niam txawj da dej txawj siv xas npus koj xam maj qhia tau tag nrho nej. Tus tib neeg toob kas lais hav, tus tib neeg toob kas kom nws lub neej zoo, puas yog mas? Tus tib neeg muaj mob muaj nkeeg koj xam maj qhia tau tag nrho nej. Nkag siab tus no tij. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj hais rau nej tias yog nej kawm paub nej nkag siab nej paub lawm ces nej xam maj qhia tau, ho yog hnub no nej tsis tau lav qhia txhais tau nej tseem tsis tau paub vib thi qhia, puas yog mas? Yog nej tsis qhia nej cia kuv tub qhia nej puas kam los nrog kuv? Kuv coj los nrog kuv nej pom. Yog ntawd nej tsum li lais xwj no, lais xwj ntawm no ua li kuv hais yog kuv muaj qhov, yog tias hnub no fais tsis tuag yog kuv xais computer rau nej lawm nws yuav yog qhov yooj yim no yog. Thaum nej muaj lais xwj li no tas lawm na, lais xwj no nej mus sau los na, nej mus sau yam tsawg kawg ib, xws mus cov kwv tij no ab lab dam tsib rau leej os, cov npawb xov tooj os, los yog tias nej mus sau cov neeg nej paub tej uas neeg nej khaws tsis paub tag los lwm nej cov paub lwm tsis paub los kuj tau tag nrho na. Thaum nej tau cov npe no tas lawm qhov thib peb nej ua li cas? Tau nkas hoob lwm, thau nav puas yog? Thau nav los sis thau xaws. Ok, tseem ceeb yog qhov no na. Hnub no nej muaj kwv tij muaj phooj ywg lawm, tseem ceeb tshaj plaws yog thaum nej yuav hu qhia lawv, hu nav lawv na. Nco ntsoov tias peb hu no tsis yog peb hu mus qhia lawv lub yaj nyob ntawm lub xov tooj. Peb hu phwaj nav lawv, phwaj xuas lawv, phwaj muab qhia rau lawv paub me tias o kuv pom ib qho hauj lwm no zoo na, hauj lwm no zoo es xav kom koj tuaj saib neb koj puas nyiam. Yog tias qhov hauj lwm no xam maj uas yuav ua rau yus xav tau lais hav, xam maj ua rau yus lub neej zoo na. Tab sis lawv yeej xav kom koj tuaj saib tua ci, yog li ntawd tuaj saib tua ci yog lawv tuaj pom tua ci lawm lawv mam li txiav txim siab lawv nyiam tsis nyiam peb tsis txhob mus npam thav, puas yog? Kuv kheev pom ib txhia mus qhia rau tej kwv tej tij tej thaum ua yeeb ncuab tag, tim nej lub npe xav xav no twb ua rau peb muaj kev sib cav sib ceg puas yog? Qhov no yog qhov yus tsis nkag siab yus mus qhia rau lawv tsis nkag siab muaj teeb meem. Yog li ntawd nej nco ntsoov tias peb muaj nab thib qhia, peb muaj nab thib npeej pas, yuav au tsis au los nyob ntawm lawv liaj. Peb yog tus keb qhia mas has, peb tsis yog tus mus nrog lawv sib cav sib ceg, peb tsis yog tus mus xaab muaj yeeb ncuab rau leej twg. Nkag siab tij. Txawm hnub no koj yog kuv tus phooj ywg, koj yog kuv tus niam laus niam hluas los kav liam, ua li koj tsis ua los kuj tsis ua li cas. Qhov no kuv tuaj qhia rau koj tias yog ib txoj hau kev. Yog koj xav tias koj xav ib yam kuv xav, yog koj xav tias zoo ces kuj los peb koom tes ua ke, thiaj kom ib hnub tom ntej peb lub neej zoo. Ho yog tias koj ho tsis nyiam no los twb tsis yog kuv tuaj dag koj ib pob ib qho tej ne, puas yog? Nej tsum nkag siab thov mab xaj qhov no es lawv yuav ua tsis ua nrog nej los kav liam. Peb muaj nab thib qhia, yog peb qhia lawv tsis tau au txhais tau tias peb tseem tsis tau keej txaus, puas yog? Es los kawm paub rau ntxiv, los kawm paub rau ntxiv. Yog li ntawd qhov hu no yom, qhov hu no nej hu phwj nav lawv, tej thaum nej nav lawv tom tsev nej mus ntsib lawv nej mam li coj tus neeg keej mus qhia, lwm nej nav lawv tuaj ntawm qhov chaw kawm coj tuaj rau tus neeg keej tus qhia, vim rau qhov nej tsis xam maj qhia tau ne. Qhov no nej nav lwm nej xaws xwb na, tsis yog nej hu ab thib npais. Yog nej ab thib npais hauv xov tooj nej tias o zoo li no zoo no no ces lawv txawm siv tsum kiag o kuv paub kuv paub, koj txhob tuaj ntsib kuv. Koj hu tom twg los lawv pim xov tooj, koj hu tom twg los lawv tsis kam txais li. Tsam ib no tuaj dag yus, ib no tuaj ntxias yus, puas yog? Qhov no yog qhov teeb meem. Yog li ntawd qhov no yog qhov nej hu, nej tsuas yog hu nav lawv tom vaj tom tsev los sis hu mus sib ntsib sib tham, yog nej mus sib saib sib xyuas los yog tias mus sib cuag tham mab nas na, es yus mam li nyaj ua kaj hais tias muab npeej pas qhov thub kis no rau. Yog, twb yog nej tsis paub qhia rau nej, nej dam mus tuaj ntawm no es tuaj qhia nyob rau ntawm no na, es lawv yuav txiav txim siab tsis txiav txim siab los nyob ntawm lawv tus kheej, puas yog mas? Vim peb qhia thiaj kom lawv foom lawv tus kheej yog. Qhov thib plaub thaum peb hu li no tas lawm li cas? Qhov no yog qhov lawv tias xes leej na, xes leej. Xes, qhov xes no hais yooj yooj yim hais txog peb lus Nplog lawv hu tias sponsor. Sponsor, sponsor xes leej no los kuj puas yeej yog phas xas Askiv na, tab phas xas Nplog kws npeej pas, npeej pas koj qhia na, kws siab tij, koj qhia txhua mus ntawd koj hu tau li no tag lawm, thaum no koj a cas yuav mus qhia lawv lwm coj lawv tuaj peb mam li qhia qhov mus rau lawv, kws siab tij. Yog li ntawd tej lab qhab tos no nws tseem muaj qhov qhab tos ntau li na. Nws muaj theej nws muaj qhab tos nyob rau no ntau li os. Tab sis vib thi hu vib thi ntawd kuv muaj thim tag no tab mas qhov no kuv a cas tsis qhia rau nej lam li yaj yam kuv hais luag luag na. Yog xav kawm lwm npaj kuv mam qhia pib xej vib thi kawm vib thi hu na. Vib thi sponsor no kws li tias vib thi sponsor no nej yuav tsum tau keej dab tsi? Nej keej qhov es se, qhov es se nej paub qhia txog npaum li xav xim khab phem na, nej paub txog vib thi kas kiam tuas xij kiam na, nej tsum paub xij kiam nej kiam tuas li cas, nej tsum tau keej vib xav kas promote, yog nej tsis keej nej tsum txawj promote online, puas yog? Qhuas tus neeg keej, tus neeg keej yog tus qhia, lossis nej yuav tsum tau keej vib thi ua li lawv hais, ib vib thi ntxiv yog vib thi ua li lawv hais pes hab npus npaj tej no yog kuj ok, los rau tej kas tiv tam na. Vib thi kas sponsor no nws muaj ntau ntau theej neeg nyob rau hauv na. Uas thiaj tias nej coj lawv tuaj lawm nej yuav tsum pab tij pav kom nws twb tob na. Yog tias thaum online muab qhob mus lawm nej tsis txhob xoj xaij xwb na, nej tsis txhob mus ua li hais mus los kuas mus txeeb hais los yog tias tsis txhob khiav tawm mus puas yog mas? Nws muaj ntau qhab tos na. Uas nej yuav pab tij pav kom twb tob. Mas no qhov thib tsib ne, qhov thib tsib xws mus nej xes tas lawm nej los tiv tam na. Qhov no tseem ceeb yom, qhov tiv tam thaum no peb tiv tam thaum no peb tsis tshua tiv tam. Qhov tiv tam no nws muaj las las yog peb tiv tam peb kub neeg na, peb kub tib neeg na. Xws li tias kub thib ib thaum nej coj tuaj lawm, tuaj txog lawm lawv tas xim cai li cas, ib txhia lawv kuj tseem tsis tau xab mas nej yuav tiv tam li cas, ib txhia lawv xab mas los lawm lawv kuj ab caj yuav xim khab coj mus siv xwb na. Es nej yuav tiv tam tus tib neeg no tias yog nws siv rau nws xub phaj yam nws yuav noj yuav haus xwb nej ho yuav tiv tam li cas. Ib txhia lawv kuj los pes nas kham, lawv los lawv nyiam muag, tus neeg nyiam muag no nej ho yuav muab qhob mus li cas, nej tiv tam li cas. Ho ib kub yog kub thiaj tias tas xim cai ua thub lub kis, tus tas xim cai thub lub kis no ne nej ho yuav tiv tam nws li cas, nej coj nws li cas, nws siab tij. Yog li ntawd nej yuav tsum cov nej qhov thaum nej sponsor tas tus tib neeg no nws nyiam li cas na, nws nyiam li cas tej thaum ib txhia lawv kuj nyiam ua thub lub kis, ib txhia nyiam yuav noj yuav haus, ib txhia nyiam khais. Nkawd siab yom. Yog li ntawd qhov no yog qhov hab qhov hab yog xav xij hab. Nkawd siab los as? Tab sis nyob rau lub hom qhov no na, lub hom qhov plaub thiab tsib ntau tiag tiag lawm, peb yuav tau mus kawm tej lab hom qhov ntxiv. Tej lab hom qhov no yog yuav kawm ib hom qhov no xwb siv sij pem xuab moos. Yog kuv yuav qhia nej ib hnub ib hmo nej puas kam nyob no? Kam na? Noj su na? Noj hmo na? Saib plab. Tab sis yog kuv qhia nej, nej ua tau li kuv, nej tau los has li kuv, kuv xav tias ntshe nej tej zaum nej yuav tsis khiav yog. Tab sis ua li hais peb mam li maj mam kawm ib qho, yog kawm ntau dhau tsam peb kawm ib sab tawm ib sab. Ok, qhov no yog qhov hab qhov hab yog hab qhov hab. Qhov no tseem ceeb thiab tias nej mus kawm rau nej cov upline na, nej cov upline los yog nej cov mej chi nws mam li qhia rau nej ntxiv. Nws nej a caj mus kawm tseem ceeb tshaj plaws yog kawm nyob rau hauv YouTube ntxiv na. Cov no xam nas qhia yog tias nej paub phas xas Thaib mas nyam nkag kawm YouTube. Ho yog tias ho tsis keej phas xas Thaib no los ua li hais tuaj kawm peb mam qhia lus Hmoob rau nej, mam li qhia lus Nplog rau nej na. Tej kuv qhia lus Hmoob nej nkag siab los? Nkag siab yog txhais tau kuv hais lus. Qhov kawg nkaus yog hauv dab tsi os? Hauv ke nam. Qhov hauv ke nam no yog qhov thaum nej los ua nas thub lub kis lawm yom, nej yuav tsum muaj hauv ke nam. Hauv ke nam no xam nas tias nej pab tib npav kheej qha pes nas thub lub kis tes tos na, uas thiab tias nej uas yuav pes mws a xij na, pes mws a xij, pes nas thub lub kis peb ib yam li tias full time nej na. Ces yog li ntawd qhov hauv ke nam no nej yuav tsum tau muaj yom, xws li tias qhov thib ib yog tsi? Xaiv xim khab 100%. 100%. Qhov no tsis txhais tau tias nej yuav tsum tau siv txhua txhua tus xim khab na. Nej siv tus ib cam pes nej xav siv, xws li tias yog nej siv txhua tus hniav los na, txhua tus hniav tag nej yuav tsum siv txhua tus hniav, txhua tus hniav tag nej yuav tsum siv txhua tus hniav toj nws. Kws siab tij, siv txhua txhua hnub lwm siv nws pais lawm, es pauv los ua tus xim khab hauv qhov no lawm. Tab sis xws mus nej siv pus no ntag yom, nej siv pus yog nej siv pus xav xeev mos zoo lawm tsis tag lawm nej ua li hais tsis mus yuav tom tej tab laj lawm nej yuav tsum rov qab tuaj yuav pus xav xeev mos xav mas cov niam txiv pej xeem ua tau loo puas yog? Yog li ntawd qhov siv 100% yam tam sim no kuv siv 100% lawm, tsis fab xa mus tshuaj txuas hniav, tsis qhom txuas qhom nga los yog xav xeev mos tag nrho lawm. Vim rau qhov peb cov tub hluas tam sim no kev zoo nkauj zoo nraug peb yuav tsum muaj yog. Nej puas paub tias kuv siv? Siv yog ka ne, muaj peeb ib siab, peeb hais yus tsis tshua siv ntau, siv ka ne tseem ceeb yog ka ne, ua xab thav pius na, los rau tej thaum khim los lus tej los yus kuj siv tau lub sij hawm. Tab sis tej zaum nej tsis paub tias kuv teej, kuv teej me me aib na nej tsis paub. Kev zoo nkauj zoo nraug peb yuav tsum teej puas yog xab mais no na yog? Zoo nraug yuav tsum teej nej thiaj nyiam puas yog? Yog tsis teej kuv thiaj muaj muab lub twj tij nej puas nyiam? Hluas nkauj yuav tawm ua ntej yuav tsum teej na puas yog? Nej poj niam nej yuav tsum teej xws li tias khoom xav xeev mos xwm coj lawm, nej teej ib zaug tsaus ntxov xwb kub tag nrho ib hnub lawm puas xwm coj mas? Tsis cam pes nej yuav rov qab los teej khw, tsis cam pes nej yuav ntshai uas tiv tshav tawm hws tej hws yuav ntws thiab na, tsis ntshai lawm no xav xeev mos ua li hais maj tas tham 100% na. Yog li ntawd qhov xav xim qhab 100% na txhais tau tias nej nyiam tus twg nej siv tus ntawd kom toj neeg, yog siv tus ntawd kom toj neeg pem pab cam na. Qhov thib ob, qhov thib ob ne, nej yuav tsum muaj lub qhab yog, mi lub qhab tiv tua, dab laug li 10 leej. Lub qhab tiv tua 10 leej no kuj ua li hais cov lub qhab no kuj yog cov map nws xwb xab na, nws xwb xab toj neeg na. Nws xwb xab xws mus ib txhia nws kuj a caj yog tias los xab phav lawm nws tsis ua thub kis los nws yuav xim qhab toj neeg na, los yog tias nws toob kas xim qhab toj neeg. Ho ib txhia xws mus tias lawv los pes xwm pes ev tej lawm no los yog xws mus tias lawv ho tsis nrog nws thub kis los lawv kuj yuav lawv lam li tias yuav siv toj neeg thiab puas yog na? Los sis los rau ntawm koj cov qub nam na, yog koj cov qub nam no nws siv xab toj neeg yog tsawg tsawg los lam li 10 leej xwb pais. Qhov no yog qhov lub qhab ntawm koj no ntag yom. Los sis tias koj muag koj tau muag tej rau koj cov lub qhab no los kuj ok yom. Mas no qhov thib peb, peb yog tias qhov thib peb no yog koj xab dees phem, yog xab dees phem xws li tias koj xab pos xawj na. Koj xab pos xawj toj neeg yom, xws li tias yim, 15, 30, qhab toj li na, qhab toj li na. Qhov no nej puas nkag siab os? Yim, 15, 30. Xws li tias hnub no yog nej los ua xav xeem mos yog tias tus tsis muaj ves las na, tus ua hauj lwm pab cam na, es nws ua vas cas txog vas xum, nej a xais vas xaum vas thiv los ua xav xeem mos no ces txhais tau tias nej a xais vas xaum vas thiv ntawd, vas xaum mus xab pos xawj ib zaug, vas as thiv xab pos xawj ib zaug, es phaj na ib as thiv ntawd muaj, phaj na ib hlis ntawd muaj plaub as thiv ces nej a cab ua los dam li yim zaus toj ib lub hlis, siab tij, yim zaus toj ib lub hlis. Ho yog xws mus tias phaj na ib lub hlis ntawd nej muaj sij hawm thiab tsis muaj sij hawm thiab no, nej kuj xam maj ua xws mus tias los dam li tias ib as thiv no nej a cab xab pos xawj li ob zaug los peb zaug los, es phaj na ib lub hlis ntawd kom nej xab pos xawj nto 15 zaug toj ib lub hlis. Xab pos xawj no nej a cab mus xab pos xawj pab nej cov team os, nej xab pos xawj rau nej tus kheej os los kuj tau, puas yog? Qhov no yog peb kev nam yog. Thiab 30 qhab toj ib lub hlis txhais tau tias nej tawm xab pos xawj txhua hnub, tawm mus ua hauj lwm txhua hnub, ib hnub mus ib zaug, ib hnub mus ib zaug, ib hnub mus ib zaug, es phaj na ib lub hlis ntawd nej ua kom tau 30 zaus toj ib lub hlis. Qhov no yog kev nam, puas yog? Nej mus xab pos xawj nej tus kheej los kuj tau, nej mus pab nej cov team los kuj tau. Mas no qhov thib plaub, qhov thib plaub yog nej yuav tsum fas CD, yog a nab xwm, fas CD, los sis a nab xwm, los sis nej npaj YouTube, nej saib YouTube tej ne. Xws li tias hnub no nej yuav pes kev nam yog nej xav paub qhov hlub pheej taws, nej xav kom nej keej, nej tsis txhob tias a xais kawm raws cov team, tsis txhob tias a xais kawm raws ua li hais yus tus online xwb, nej yuav tsum kawm nyob rau hauv CD, tej nej naj xwm los yog tias hauv YouTube kom ntau tshaj plaws. Yog tsawg tsawg ib hnub no nej yuav tsum fas kom caum ib daim YouTube los sis ib xum ntawd qhia ib hom qhov na. Nej mus kawm nyob rau hauv lub laj npov no, nej mus kawm nyob rau hauv tias SLA 3456 xav xeem mos na. Nyob rau YouTube nej ntaus tus S, tus L, tus A, 3456 tawm los tag nrho na. Es nej mus mloog yom, nej mus mloog CD mloog li ib lwm os, nej mus mloog li ib hom qhov os, ib hom qhov os, tau ib hnub xwb los yeej ok lawm mas. Na, yog nej mus mloog ntau ntau yuav phawj qhov xam, phawj qhov hlub, phawj qhov maj cai, qhov vam khub nam rau nej tus kheej kom ntau tshaj qub tuaj. Nkag siab yom? Mas qhov thib tsib, qhov thib tsib xws li tias nej yuav tsum เข้าร่วมทุกงานฟังก์ชัน เข้าร่วมทุกงานฟังก์ชัน ทุกงานฟังก์ชัน nws muaj ntau ฟังก์ชัน yom, tsis hais งาน restart, งาน get start, งาน buy, งาน inspire, งาน the success, your success เนี่ย the five level, train the trainer เนี่ย product insight นะ, peb cov ระบบ นะ, cov ฟังก์ชัน no ntau tiag tiag lawm, kuv qhia rau nej tias nej tau nkag cov ระบบ no na, yuav เพิ่มความรู้ความสามารถ rau nej ntau tshaj plaws lawm na. Rau qhov tias peb cov ฟังก์ชัน no tib co uas hais yog nej tau ntsib peb cov CEO, ntsib cov neeg สำเร็จ lawv qhia tib co ระดับ master นะ, tib co ระดับ uas hais ระดับประเทศ ระดับโลก thiab tias เป็นหัวข้อที่ tias tshaj plaws lawm na, uas yus tsis tau paub txog yus tsis tau kawm dua nyob rau hauv tas las. Kuv yog mas, yog li ntawd las las kuv thiaj xav kom nej mus ob lub ngas, yog ob lub ngas kuv hais rau nej lub 3 hlis vas thib 28 29 no, nej mus ntsib ob lub ngas no tag xwb kuv tias nej los txog nej pw tsis tsaug zog. Nej pw los ntshe yuav pom xav xev mos, nej noj mov los ntshe yuav pom xav xev mos ib yam li kuv thaum kuv mus ua lawm, lub sij hawm tej qab lub sij hawm yus tsis mus na, pw los txawm sis npau suav mus ua xav xev mos lawm. Npaum li no nej thiaj สำเร็จ ha. Yog li ntawd hnub no yog nej coj xim vim rau xav xev mos kuv ntseeg tau tias nej สำเร็จ แน่นอน, tab sis nej yuav tsum ua kom สุดๆ, ua kom แบบเต็มที่, tsis yog yus ua แบบสุดกำลัง xwb, yuav tsum ua kom สุดชีวิต, yam li yog yus txoj sia yus ua kom สำเร็จ tiag tiag na. Faib me las ua kom เต็มที่ yog. Mas no qhov thib rau, qhov thib rau yog dab tsi? Ua hauj lwm เป็นทีม na, เฮ็ดเวียกเป็นทีม เป็นทีม กับ upline. Upline los yog downline tej no los tau tag no ne. Tseem ceeb yog qhov ua hauj lwm เป็นทีม. Qhov hauj lwm เป็นทีม no nws yog qhov tseem ceeb na, ua li kuv twb ib txwm hais rau nej, yog hnub no peb xav kom peb mus ceev peb coj mus ib leeg tau, tab sis yog koj xav kom khov, koj xav kom mus kom deb มั่นคง, koj yuav tsum pais เป็นทีม. Zoo yam li hnub no ib tug pas yom, ib tug pas, leej twg yuav dam lawm koj dam los nws yooj yim, tab sis yog tias xum mus ntau tus pas ua ke, dam nyuaj puas yog? Qhov no lawv twb qhia qhov mais na. Yog hnub no peb ua เป็นทีม, hnub no koj tsis keej tab sis muaj ib tug keej nws pab koj, tej thaum tus ntawd nws hais qhov ปัญหา ntawd tsis tau tab sis koj สามารถแก้ไขปัญหา tau, tus tod สามารถแก้ไขปัญหา tau. Yog peb mus เป็นทีม no lawm yuav ua rau peb เข้มแข็ง, rau peb แข็งแรง, yuav เพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความเชื่อมั่น rau tib neeg tau puas yog? Na ib yam li kuv สำเร็จ li no los twb tsis yog kuv mus ib leeg ne, kuv mus nrog team tag nrho li. Kuv yeej nrog cov upline tas li, kuv yeej mus nrog cov downline tas li ne, yus thiaj li สามารถสำเร็จ. Hnub no lawv muaj ib lo lus na, cov neeg เศรษฐี na, neeg เศรษฐี lawv muaj ib lo lus hais tias lawv ยอมเอา 1% caj 100 leej zoo dua lawv เอา 100% caj ib leeg. Kuv qhia thiab no los na, lawv เอา 1% caj 100 leej, tab sis lawv tsis เอา 100% caj nws ib leeg. Lo lus no txhais tau tias tos lawv ho muaj nyiaj los lawv tsis yog ua hauj lwm ib qho los yog tsis yog tias lawv ua ib leeg xwb, lawv ua nrog ntau qhov na, ib qho tau ib qho, ib qho tau ib qho, ib qho tau ib qho. Yog li ntawd ntau los nws yuav เป็น ntau ntau. Yam li niaj hnub no peb tawm npam xov tooj yom, koj tawm 5,000 kuv tawm 10,000, nws tawm 5,000 10,000, tab sis laus thov khoom nplua nuj lawm lug. Koj taum Facebook kuv taum Facebook, peb txhua tus taum cov khoom Facebook nplua nuj lawm lug, puas yog? Lawv tsuas เอา 1% los sis 0.01% ntawm ib tug neeg na, tab sis neeg เป็นล้าน, neeg เป็นพันเป็นล้าน, yuav ua cas lawv thiaj tsis nplua nuj? Ho yog tias hnub no peb ib leeg na, xum mus tias peb ua ib qho xwb es ua tau 100%, xum mus peb ua tau 100 lab thiab, tab sis npaj no peb tau li no, tab sis lwm npaj peb pom lawm ne. Los yog tias koj muaj ปัญหา li cas ces txhais tau peb สามารถ tu yog qhov ntawd peb tsis laib lawm ne. Puas yog? Yog li ntawd lawv thiaj tias lawv xum เอา 1% caj coob leej zoo dua ib leeg เอา 100%. Lawv siab lo lus no yog, yog ntawm cov neeg nplua nuj lawv siv lub no na, lawv siv lub maib no na, lub maib kuv hais no na. Nej saib cov thawj kej tej lawv tuaj yuav ntawm yus, lawv tuaj yuav lawv noj kam lais yuav khoom xes laj xes xwm tej lawv tsuas noj 1 kis lus lawv tsuas noj li 100 ne, tab sis ua cas lawv ho nplua nuj lawm? Puas yog? Peb muag rau lawv ib lus 10,000, peb muag rau lawv ib lus 10,000, lawv coj mus muag ib lus no lawv tsuas yog tau xum mus tias 10,000 thiab 100, lawv tsuas noj 100 na. Tab sis ua cas lawv ho nplua nuj lawm, nej xav kiag qhov no. Yog li ntawd tus neeg muaj nws tsis tau muag, tus neeg muag nws tsis tau, nws tsis muaj. Lawv tias คนรวยบ่ได้ขาย คนขายบ่ได้รวย. งงไหม yog? Tus neeg muag nws tsis tshua nplua nuj, nws ab caj tho yuj pov kis, tab sis tus neeg nplua nuj tiag tiag nws tsis tau muag, nws เป็นคนกลาง. Tus neeg na, tus neeg nplua nuj na, nws pem khon kas, nws pem cov khoom thiab nws nplua nuj tau na. Ok, yog li ntawd tag nrho cov xam xij hab hoos no cov huam qhob no, nws muaj cov huam qhob luam luam yog cov no na. Tab sis yog tias nej yuav mus kawm chọn lựa tes lam huam qhob nws ntau tiag tiag, nws ntev tiag tiag, yog kuv yuav qhia rau nej ntshe hnub no ib hnub nej kawm tsis tau na. Las las yog nyob rau qhov no na. Las las yog nyob rau qhov plaub thiab qhov tsib no yog ob qho qhov mus phwb tham tshaj plaws uas nej yuav tsum tau keej, nej yuav tsum tau muaj, nej yuav tsum tau paub na. Qhov peb ua heev tiag tiag nyob rau xav xeem mos no yog nyob rau xij hub na. Xij hub no xws li hub npaum li xav xim khab phem na. Xws li niaj hnub no nej tuaj thaum twg los peb hais npaum li xav xim khab phem, hais npaum li xav xim khab phem. Peb tsuas hais tib qho no xwb tab sis ua cas neeg xam maj xam lem tau. Puas yog? Yog li ntawd nej tuaj hais qhov qub tab sis nej yuav tsum tuaj mloog tham xaj tias lawv hais li cas es yus xam maj copy na. Yus qog cov lus no na, qog cov lus no mus hais qhia rau lwm tus xwb ne. Koj qog cov lus no mus qhia rau ib tug, qog mus qhia rau ib tug, qog mus qhia rau ib tug. Tab sis qhia rau cov neeg tshiab tshiab es koj mam li maj mam kawm ib qho ib qho ib qho tuaj. Ua ntej kuv yuav ua tau li no los kuv siv phau ntawv no yom, siv phau ntawv no thiab siv phau ntawv ai se no ntuag lawm ob peb phau thiaj keej ne. Nej siv puas tau ntuag na? Tsis tau siv ntuag li yom. Kuv siv ntuag ib phau xwb ces txhais tau tias kuv keej lawm tab sis kuv kuj ua li kuj nqa pais nws yog xwm ne, yog xwm xab nab xab num puas yog mas? Ces koj cam pes yuav tsum tau thuav rau lawv kom lawv pom, lawv pom lawv yuav pheej pom hab cai ne. Txawm hnub no kuv keej los kuv yeej yuav tsum tau thuav, yog kuv tsis thuav yus hais ntawm qhov ncauj xwb lawv tsis pom ces lawv ab cam tsis maj cai tes thij npaum li lawv pom cov qhob mus puas yog mas? Yog li ntawd yus thuav npaum li no ua ntej yus xam lem yus thuav li no lawm ntuag lawm ob peb phau. Kuv thiaj hais rau nej tias peb yuav tau las daib las mwm las xeem las lab los tsuas yog nyob rau tib phau ai se tag nrho lawm. Dua li ntawd nej keej visa kas tau qhov tua nyeeb, nej keej visa kas nam xab nwm. Puas yog? Yog li ntawd cov no yog cov phwb tham nej yuav tsum tau keej, nej yuav tsum tau tuaj kawm tau nws ua xab xab ua xab xab. Puas nyuaj mas? Tsis nyuaj. Tsis nyuaj yog. Qhov nyuaj tshaj plaws yog dab tsi? Qhov nyuaj tshaj plaws yog peb qhia peb lub qhov khib tsis coob. Peb pheej khib li khib no, khib li ub khib li no, twb tsis khib tias yuav ua cas thiaj ua tau nyiaj puas yog? Yog li ntawd peb ua cov thub kiv no qhov mas has loj tshaj plaws yog peb ntsib nrog cov neeg qhov khib loj. Puas yog? Yog ntawd hnub no nej yuav xav xam lem nyob rau thub kiv no nej yuav tsum leej tau lawm ntawm nej lub qhov khib, nej yuav tsum xab nab nej lub qhov khib, qhia rau nej tus kheej kom coob hais tias hnub no nej ua lawm ua txhawm tau dab tsi, ua tau dab tsi tiag tiag na. Es los rau nej tus kheej kom nej nkag siab tias hnub no kuv yuav tsum xab nab ua xav pas has. Txawm tias yuav muaj teeb meem li cas los yog nej toob kas lawm na, nej muaj paub mam xav cem lawm na, peb tsis txhob mus quav ntsej txog ua xav pas has es peb yuav ua li cas kom peb xam lem. Ho yog hnub no yus xav xam lem xav tau nyiaj tab sis yus pheej tseem khib li khib no, ua tsis tau, ntshai tsam ua tsis laib, tsam tus no tsis ua, tus no tod tsis ua, tsam zoo li no zoo li no zoo li tod, yus muab tseem xav li no es yus thiaj xam lem. Yus txhob muab tej no xav ua dog dig li no, yus muab coj los xav tias yus ua li cas ua yus thiaj keej, yus ua li cas ua yus thiaj xam lem li no puas tau mas? Es nej ua teem thij, nej muaj heev pab tas nas tias kuv yuav tsum ua kom tau, kuv yuav tsum ua kom tau na. Yog li ntawd nej thiaj li xam lem. Kuv hais ncaj qha kuv ua los tas no kuv tsis kheev khib los rau thub kiv no lawm. Kuv tsis kheev khib los lawm, kuv xav tias kuv yuav cas kuv thiaj keej, kuv xav tias kuv yuav cas kuv thiaj ua tau sai na. Yog li ntawd kuv muaj kuv tus ntau lais, tus ntau lais kiag los nrog kuv los kuv kuj wb sib raug zoo yom, sib raug zoo wb tsis kheev khib los ua ke lawm. Tab sis ib txhia ntau lais los tom qab mas khib los tiag tiag mas laj keb qhais pas has tshaj plaws li. Yog ntawd yog hnub no nej na, nej muaj qhov muab xwm rau nej tus kheej tias yog hnub no kuv yog ib tug ua rau tus ap lais los qha, nej yuav tsum tau pauv nej lub qhov khib tag kis na. Pauv tias kuv yuav ua li cas kom ap lais thiaj kam pab kuv, kuv yuav ua cas kom kuv thiaj xam lem sai. Es nej tsis txhob khib li khib no, nej tsis txhob leej le ntxiv lawm. Xav xeem mos txhua yam zoo tag nrho lawm, txhua yam zoo tag nrho lawm. Muaj ib qho tswv txiam kws peb tsis muaj kov npam khav nej, kom nej ua raws li peb hais xwb puas yog mas? Nws muaj tswv ob kws tsis muaj kov npam khav. Yog li ntawd neeg thiaj tsis pom qhov xam khas ntawm qhov tias tsis muaj tus npam khav yus, tsis muaj tus hais yus ces yus thiaj tsis xaiv cai ua. Yog hnub no peb npam khav ib yam li nej mus ua hauj lwm pab cas na, es npam khav kom nej ua txhua hnub ua txhua hnub, kuv qhia rau nej tias txhua tus ces xam lem tag li mas. Puas yog mas? Peb tsis muaj qhov kov npam khav no ne, txhua tus thiaj tsis xaiv cai ne. Nyob ntawm npaum li xav txhua tsav txhua yam zoo tag nrho, nyob ntawm peb tus kheej ntawm peb puas zoo txaus puas khuj khuam nrog xav xeem mos xwb yog. Yog hnub no nej pam nej lub niag khib zoo txaus, kuv ntseeg tau tias txhua tus yeej xam lem nyob rau xav xeem mos. Lwm ib txhia neeg lawv hais rau nej tias yog zoo npaum no, tau zoo npaum no na, yooj yim npaum no ces txhua tus tsis nplua nuj tag mos, puas yog mas? Es txhua tus lub qhov khib nws twb tsis zoo ntawd na, yog cov qhov khib txhua tus ua ib yam li ntawd ces kuv qhia rau nej tias txhua tus nplua nuj. Yog ntawm txhua tus lub qhov khib tsis sib xws, peb thiaj li nrhiav tus neeg ntawd, tus neeg ntawd lub qhov khib xav ib yam li yus. Puas yog na? Nws xav ib yam li yus, nws pom ib yam li yus es los koom tes nrog yus. Ho tus nws tsis xav ib yam li yus los peb tsis tiaj qhov txog, peb tsis txhob mus au nab mas nrog, thiab tij. Thiab yog, yog li ntawd nej yuav tsum nco ntsoov tias peb lub lub kim no peb kas npeej pas, peb heev mus, peb tsis yog mus dag mus nyiag los yog mus xeeb leej twg ib qho dab tsi qhov twg, thov nej tsis txhob mus koj teeb meem, tuaj kom muaj phoom xiam hais rau nej tus kheej, muaj phoom xiam hais rau npaum li xav. Nkag siab kom cov nyab npas tij. Thiab ib qho ntxiv kuv qhia kom cov npas rau nej khwv li tias peb los rau no ib tsis pub nyaj xaiv ngas, tsis pub nyaj xaiv ngas. Xws mus hnub no na yog, xws mus tus no xaiv na, yog kuv tus phooj ywg, tab sis yog kuv tsis yaum na, kuv tsis yaum nws, lwm tus muab yaum tuaj mus nkag rau lawv na, xws mus tias twb rau npe rau lawv lawm, yus tsis txhob mus hais yaum nws tias, o, koj kav tsij los nrog kuv, los nrog kuv, los kuv. Yog peb yaum li no nws phim na, nws phim kod caj npas ntawm npaum li xav. Yog koj tus neeg koj tsis yaum lwm tus yaum lawm ces koj pawv, koj pawv na, koj tsis xav maj txeeb los kom los nrog koj, lwm yaum kom los nrog koj ua na. Nkag siab yog, yog ntawm kuv thiaj hais rau nej tias nej cov neeg paub nej yuav tsum yaum ua ntej, nej tsis yaum lwm tus muab yaum. Peb tsis yaum mab sua nplog muab yaum, puas yog? Yog ntawd yog lawv yaum los ces peb ntsia, peb mam yaum tus tshiab. Yog li ntawd kod caj npas ib tsis nyaj xaiv ngas na. Ho yog tias tus tib neeg ntawd nws tuaj yom, yog tias muaj ob tug neeg yaum nws na, muaj ob tug neeg yaum nws tuaj ib yam, txawm muaj ob tug neeg, txawm wb ob leeg yaum nws tuaj yog wb tus phooj ywg ib yam los sis yog tias sib paub na, nyob ntawm nws txiav txim siab tias tej thaum nws yuav ua nrog tus tod los kuj kav liam nws, nws yuav ua nrog kuv los kuj kav liam nws, nyob ntawm nws lub siab nws xaiv na. Yog xws mus hnub no nws tsis xaiv ua nrog kuv lawm, txawm kuv muab rau npe rau kuv yog nws tsis ua yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi, puas yog mas? Ho yog tias nws ho nrog tus ntawd ua lawm, nws txaus siab nrog tus ntawd ua ces yus kuj tso mus nrog tus ntawd ua. Li cas los yus ib nyuag yus mam sib tw thiab leej twg mus ceev, nkag siab yom. Thiab qhov ntxiv los las yog peb cov tub hluas ntxhais hluas faj lawm, peb los hauv no lwm xam phas twg hab tub xam. Xws mus tias peb los hauv no yog peb tuaj ua thub kis muaj qhov hab qhov xam mab kis, tsis yog peb tuaj yuav tuaj sib tham yuav tuaj sib dag kom xiam thub kis na. Hais ncaj qha lawm, kuv ua thub kis los tav no tau ob xyoos ntau no, yus tsis kheev meb tes muaj qhov khim yuav loos yus cov downline na, yus tsis muaj qhov khim yuav tham yus cov downline kom xiam qhov hub xwm, kom ua hais kom nws muaj npa has nws lwm thub kis. Yog li ntawd lwm no muaj npa has ntau ntau los lawm ntau lub npaum li xav thiab peb kuj kheev pom los lawm ib txhia nws xub xam li no kuj ua rau thub kis pham tag nrho lawm. Yog tias koj muaj qhov hub xwm xiam qhov hub xwm nyob rau thub kis no xwb ces koj yuav txaj muag na, koj yuav txaj muag thaum kawg koj yuav tsis tuaj es koj yuav ua hais txaj muag rau tus tib neeg ntawd na, xws mus tias neb tsis sib hlub pwb na, neb sib txaj muag ces neb tsis tuaj ua ces thub kis tawg lawm. Puas pom qhov no mas? Yog li ntawd peb lub thub kis no thiaj ua los ntawm txiv cai kom peb has theej xam mab kis xeeb kas lej kas na, tsis yog los ntawm qhov peb yuav theej lab txiv cai kas. Yog nej hlub nej cov downline lawv zoo nkauj zoo nraug los kav liam, peb muab qhov has qhov xam mab kis ua ke, peb qhov ua diav kas. Yog li ntawd hnub no peb yuav tawm xab mas txawj txawm peb yuav nrog cov poj niam nrog txiv neej pais los hais txog lub qhov poj phais yuav tsum poj phais na, hab ntej khaj lub xub xam na. Nco ntsoov peb cov me nyuam tub, peb cov me nyuam tub tsis npaj, peb txhob khib li cas rau peb cov downline na. Ho yog tias cov twb sib hlub lawm no los sib hlub zoo zoo yom, sib hlub zoo zoo ua kheem kuj pais na, nkag siab yom. Yog li ntawd, yog tias nej tsis thwm qhov kod caj npas no tib neeg sab nraud yuav ntsia tias ua cas cov tub hluas ntxhais hluas no los ua lub thub kis no tsam lawv xav phem tias ua cas mus tsheej pab ua ke los yog mus ua ke li no xwb tsam muaj dab tsi ua ke. Ho ib txhia muaj poj niam muaj txiv los los mus ua ke los lawv tseem xav tias koj ntshai koj tham hluas nkauj tham hluas nraug xwb puas yog mas? Xav phem li ntawd tab sis nej nco ntsoov tias peb lub xav xeem mos kod caj npas nws zoo, peb sib hlub sib pab tiag tiag, peb mus ua hauj lwm peem chim ua ke tiag tiag. Nco ntsoov tias thaum peb mus ua hauj lwm lawm peb mus peem chim ua hauj lwm peem chim na, peb mus xwj xav mus li xwm txawm mus li los li no poj phais. Qhov no yog ib qho zoo rau npaum li xav na, thiaj tsis muaj phoom xiam na. Yog tias leej twg xub xam muaj npa has uas yuav ua rau npaum li xav xeem xiam tej txhais tau tias npaum li xav yuav pom laj has tawm na. Txawm peb yog xws mus nyob yam kuv no yog, yog xws mus kuv tham lais, kuv tham lais kuv cov lub team txawm kuv tau 130 lab los yog kuv tham lais kuv cov lub team no yog tias muaj qhov hub xwm na, npaum li xav los paub tias muaj phoom xiam rau npaum li xav los muab kuv tas laj has tawm lawm, kuv cov nyiaj tsis muaj nuj nqis tag ntawd, nkag siab tij. Yog li ntawd nej yuav tsum thwm kod caj npas ntawm npaum li xav kom nws kheej qhov yog peb ua ncuab qhov xim xim li phaj, tham pheej kas xam mab kis kas na, txawm xais ngas twg los peb yeej nyob ncuab qhov xim xeeb npaum phaj. Yog, nkag siab yog, yog ntawd kuv thiaj pom tau tias xav xeem mos no nws zoo tiag tiag na, nws muaj ib qho cus zoo khwv peb tham pheej kas xam mab kis kas, peb sib hlub sib pab tiag tiag na. Thiab peb cov Hmoob peb los rau no los peb kuj tau qhov hub nyoos dab dav ntau tsav ntau yam. Nej puas ntseeg tias ib txhia nej tsis tau kheev paub tsis tau kheev kawm los dua li na? Ntseeg puas yog? Nej los no lawm yuav pheej xav xav pheej qhov xam maj rau nej na. Yog li ntawd ib qho ntxiv na, ib qho ntxiv xws li lwm yws nyiaj na, lwm tib tias yws nyiaj xws mus tias cov downline nws thov nyiaj upline, yws nyiaj upline, lwm no npaum li xav lawv tiaj tab los tsis pub muaj nws khaj, vim peb tsis ntseeg peb khaws ntsib los lawm. Xws mus tias koj tus downline nws los no xwb yom, nws tias upline kuv xav ua tab sis kuv tsis muaj nyiaj, koj muaj nyiaj piv rau kuv ua ntej na, lossis tias koj pab kuv nyiaj npaum no npaum no. Yog xws mus tias hnub no peb xoom xaam lawm thiab, tab sis nco ntsoov tias peb phav qhab ne txhua tus yuav tsum hab xoj na, txhua tus yuav tsum hab xoj pes lub kis ntawd yus tus kheej na. Yog li ntawd yus yuav tsum hab xoj. Yog hnub no peb qiv cov upline, peb qiv cov upline li, yog tias peb tsis muaj nyiaj them rau upline peb yuav txaj muag, lawv muaj tuaj kawm los npaum tsis tuaj kawm peb tsis muaj nyiaj them, qhov no qhov muaj npa. Puas yog? Ces nyiaj koj yuav hais los yog nyiaj, koj tsis hais los yog nyiaj na. Koj hais no los nws ho tsis kam tuaj ua ntawd lawm ces qhov no muaj npa ntau tiag. Kuv khaws ntsib los lawm na, khaws ntsib los cov team nas lawv ua tiag tiag thiab tab sis lawv txais yus nyiaj, thaum yus muab nyiaj rau lawv lawm thaum no lawv ho tsis tau muab nyiaj rau yus, lawv cia li txaj muag ntawm lawv tus kheej es lawv cia li tsis tuaj es. Koj tsis hais los nyiaj tsheej 1 lab 2 lab na. Koj hais los zoo li nws tsis kam tuaj los npaum nws tsis kam tuaj ua los na, qhov no xiam pais dawb dawb na. Puas yog? Yog li ntawd qhov no lub khaj kuv nyias npas npaum li xav nyiaj hais tias peb tsis pub siv nyiaj xauv sib qiv ua ke. Yog tias tus twg yuav ua yog nws yuav tsum xav tias nws yuav tsum hab xoj ntawm nws, peb pab peb thiaj pab lub qhov mus na. Lossis yog tias khaj qhab ne me ntsis tej los peb ab caj qhov li ib ob qhab ne, ib ob puas qhab ne tej no qhov no peb ab caj pab tau, tab sis lub nyiaj ntawd khaj na, tsis pub yws nyiaj kas, tsis pub sib qiv nyiaj kas na. Thiab ib qho ntxiv yog, ib qho ntxiv khwv li hais tias hnub no tsis pub thov li hais tsis pub thov neeg na, tsis pub thov neeg xws mus tias upline koj pab neeg cuam rau kuv thiab, puas kheev muaj na? Qhov no kheev kheev muaj yom, qhov no ua li hais yus thov lawv pab yus pab nws lwj tias lawv pab yus sponsor tab sis cov neeg nyiam yog nyiam cov neeg, nyiam au nyiam cov neeg xws mus hnub no koj tus neeg koj muab pov rau lwm tus rau hauv lawm lawv yuav tu siab lawm tias ua cas koj ho muab kuv pov rau tus tib neeg no lawm, xws mus tus tib neeg lawv tsis ua ces koj xiam lawm, xiam tus tib neeg ntawd lawm na. Yog li ntawd txhais tau tias qhov no yog yus pab los yus tsuas pab tau sab noj xwb es nws khwb los tso yog puas yog? Ho peb tsis xav maj muab nyuas rau puag sab hauv, yog nyuas rau sab hauv yus muab yus tus neeg nyuas rau sab hauv, yog tias tus tib neeg yus muab nyuas rau ntawd nws tsis ua lwm nws tub nkeeg yom, nws tsis xav ua nws nyob xav nyob dawb tau xwb ces txhais tau tias koj yuav xiam lawm. Puas kawg siab no? Yog tias lub thub kis no peb txhua tus tsis tau ua thiaj tau, peb cov upline peb pab mus rau ib sab lawm, tshuav ib sab nej yuav tsum yog tus nqis tes ua, kawg siab tij. Yog nej tsis ua nej yeej tsis tau na, nej ua nej thiaj tau. Kawg siab yog? Yog ntawd nco ntsoov tias hauv ntiaj teb no tsis muaj yam dab tsi tau los dawb dawb, yeej yuav tsum siv dag siv zog, yeej yuav tsum tau nqis tes ua thiaj li xam lej. Ua ntej kuv yuav xam lej li no los kuv ntsib teeb meem tag nrho txhua tsav txhua yam los lawm na. Kuv ua thoo ua ntej los tag nrho lawm kuv thiaj xam lej. Yog li ntawd kuv yog tus thoo mej zoo kuv twb mus ua ntej lawm xav kom nej raws qab los thwj tob na. Kuv twb pov ua li hais kuv twb tseg kuv sab ko taw na, kuv cov hais ko taw rau nej lawm, nej taug los lawm qab es yus tsis txhob mus poob qab tsag, tsis txhob mus rau qhov twg thiab tias nws. Puas kawg siab qhov no? Yog li ntawd hnub no muaj upline, upline yog cov nkag siab lawm na, yog cov paub lawm lawv qhia nej, nej yuav tsum paub tij paub tas. Nej xam kej tias qhov twg yog tias qhia tsis yog no los nej mam li pib cov lab nas dua, ho yog tias qhov twg qhia yog nej yuav tsum hau raws. Yog nej no peb yeej qhia hauv lab npum xav xeem mos es xwb, peb yeej tsis qhia lwm yam na, lwm yam tsis thwj peb yeej tsis qhia yom, peb yeej tsis tau kawg rau thiab. Yog li ntawd ua li hais nyob rau ntawm qhov lab npum SLA 3456 no yom, yog nej nkag siab lawm tab sis cov qhob mus lais lab yam nws ntau heev nej mam li maj mam kawm na, kom nej paub hais tias peb cov lab npum zoo li cas, peb yuav tau paub dab tsi, peb yuav tau leej tob li cas. Lab lab yog nej los qhov leej tob no na, nej los ua ntej lawm nej xab mas yog xab mas tag lawm nej muaj nab thib siv xim khab, yog siv xim khab tag lawm nej tuaj kawm paub kom nej nkag siab, tuaj kawm paub dab tsi, tuaj kawm paub cov npaum li xav xim khab, tuaj kawm paub phem cov tab laj na. Nej kawm paub tag lawm no ces txhais tau nej mas phem, yog mas phem cov upline thiab kom nej tawm mus ua hauj lwm. Ua ntej nej yuav tawm mus ua hauj lwm txhais tau nej yuav tsum muaj qhov thib tsib xws li tias muaj cov lais xwm puas yog mas? Nws kiaj qhov kas los tag nrho lawm. Nkag siab tij, nws kiaj qhov los li no nej thiaj paub qhab tos nws kas ua hauj lwm. Yus tau cov lais xwm no tag yus rov qab coj los leej tob coj tuaj kawm, nws yeej mus npias pais los yog yuav hais los nws muaj tag nrho yog yim qhab tos nws kas ua hauj lwm na. Xab mas xaiv xim khab xwm xam qhov mus na, los rau qhov thib ob. Qhov thib ob xws li tias koj yuav tsum muaj paub mas pom fam lib xwm thaum xaws, ua lwm tus chim nws yeej muaj qhab tos los ua ke tag nrho li. Tab sis yog kuv sau tim kab das ces ntshe kuv sau tsis loj rau nej, yog zoo tshaj plaws yog muaj fais fab yog xais projector rau nej qhov mus tau na, es peb mam maj mam kawm. Tshaib plab os.